Azul fell-akent, azul fell-awen, kunwi d kunemti i yellan dagi, anṣuf yis-wen, ssarameɣ bxir i tellam, ur ken-yuɣ wara. Aql-aɣ nemlal-d i tikkelt nniḍen, xas ulamma mmeslayeɣ-d yakan ɣef yiwen n wugur. D acu-t wugur-agi? Wagi d ugur yeɛnan tid i iqewwan, tid i iṣeḥḥan, neɣ tizuranin, tufayanin, timaččarin, ur ẓriɣ ara amek ad s-tsemmim. Ilmend imi aṭas n tlawin, irgazen ur sɛin ara ugur deg wannect-a, maca tilawin i izuren sɛant ugur meqqren di tmetti. Ayɣer? Lukan di tmurt n Marikan, ulac win ad d-ineṭqen. Lukan ad d-yenṭeq yiwen, ad s-d-yini i wayeḍ, neɣ ad s-d-yini i tmeṭṭut, kemm zureḍ, neɣ ruḥ ad tenɣeḍ iman-im, neɣ ur ttɣimi ara, neɣ ur leḥḥu ara yid-i, neɣ kemm akka, kemm akka, ad tt-id-yawi di lḥebs. Ok? Imi di tmurt n Lezzayer i nella, Allah ɣaleb, ur nesɛi ara aḥkim. Aḥkim ur nesɛi ara aḥkim. Anwa yagad ma yeqqim? Akka? Hatan amek i qqaren. Ihi, acu i d-usiɣ ad xedmeɣ srid n wass-agi, tagi d weltma-tneɣ Rosa i d-yuran, tenna-d a Sonia deg leɛnaya-m, ma tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ ɣef wannect-a, xaṭer tesɛa tamdakelt-is, tenna-d tɛewwel ad tenɣ iman-is ɣef lǧal n wugur-agi. Tella ur tt-yuɣ, ur tt-yebli, taqcict tilemẓit am nettat, am telmeẓyin merra, mazal ur tezwiǧ ara, maca tehlek, ur ken-ɛniɣ, kecmen-as waman ɣer turin-is, tdewwa, teqqim cḥal di sbiṭar, imi d-teffeɣ fkan-as-d ddwa, ddwa-nni d acu yexdem? Isṭerḍeq-itt, icuff-itt, tuɣal zuret, mebla ma yella tebɣa ad tuzur, mačči d nettat i yebɣan ad tuɣal akkagi, maca d lehlak-is i d-yennan, d lehlak neɣ d ddwa i tettess i tt-yerran akka, tenna-k nettat niqal ur tecliɛ ara, mbeɛd tuɣal tekreh iman-is. Acuɣer? Acku tawacult-is i d tamezwarut, d yemma-s i d tamezwarut, ur ẓriɣ ara yemma-s-agi ma yella tettwali-yi-d neɣ ala, d nettat i tt-yerran akka, s yir lehdur d lqubat. D medden i yellan di berra, yal mi ara ttwalin, ad s-inin, "Ayyuh, tcufeḍ, ɛni tzewǧeḍ? Ɛni ḥaca tid i izewǧen kan i yettcufun?" Ah? Yiwwas teffeɣ, tenna-d seg wakken tebzeg, yesbezg-itt, d azug i tebzeg. Mačči d tuzert i zuret. Tcuf. Ẓran acu yebɣa ad d-yini acufu? Kul yiwen taqbaylit-is, beṣṣeḥ, nekk ad t-id-iniɣ akken yella, tessnem-iyi ur ttagadeɣ yiwen. Imi tcuf tebzeg, yebzeg uɛebbuḍ-is, yeffeɣ-d, dɣa medden walan-tt di berra, ruḥen ar yemma-s, nwala yelli-m s tadist. Ɛni tezweǧ? Tefki-tt ur ɣ-d-teɛriḍeḍ ara. D ayagi kan i ttɛassan. Lukan kul yiwen ad yelhu d tɣeṭṭen-is, maca xir. Ah? Lukan mkul yiwen ad iwali acu yellan deffir tuyat-is, tili terbeḥ ddunit. Ssawḍen, nnan-as i tmeṭṭut, yelli-m atta s tadist, nettat, bac kan ad asen-tini ala, d lehlak i tehlek. Truḥ tewweḍ s axxam, teskerker yelli-s-nni, tewwet-itt, ulac d acu s-teǧǧa, as-teqqar, tewwiḍ-iyi-d lɛar, terniḍ-iyi-d awal, uɣalen-iyi-d ttlaqaben medden di berra. Af lǧal-im. Amzun akken d nettat i yextaren ad tuɣal akkenni. Bac akken tayemmat d nettat ara ifehmen yelli-s, d nettat ara ibedden ar ɣur-s i wakken ad teḥlu, ad teḥmed Ṛebbi, ad tessuden ifassen-is, ad s-tini lḥemdullah a Ṛebbi, tuɣal-d si lmut yelli-agi, teffeɣ-d si sbiṭar, tɛac, ur tt-yuɣ wara, ad s-teqqar, ad m-d-ifk Ṛebbi lmut, tcemmteḍ-iyi ad d-heddren medden, axaṭer zureḍ. Anwa lakul-agi deg teɣram? Ha? Wid i ifehmen ddunit, wid i iḥemmlen leqraya, am akken neqqar, ɣran, weẓran d acu i d amdan, wamek-it umdan. Ur ttraǧun ara imdanen ad asen-d-inin d acu ara xedmen. Ha? Axelxal neɣ ameclux, sɛiɣ ara ameclux iwatan dihin. Axelxal, mi ara s-teqqneḍ di taɣaṭ, ad iǧeɛluluq, ad ilɛeb din. Bṣaḥ lukan ad s-txedmeḍ di tfunast, ad s-yaččar aḍar-is bien comme il faut. Ha? Lukan diri-tent tzuranin, tili at zik ma ruḥen ad xeṭben, ur ttektilin ara, ur ttqissin ara, ur ttwalin ara tislatin ara d-awin, ma ččurent neɣ ala. D acu n uɣbel i ken-ikecmen ma yella tameṭṭut neɣ taqcict zuret neɣ d tarqaqt? D kenwi i tt-ittɛellifen, d kenwi i tt-isseččayen, d kenwi i s-d-iqeṭṭun, d kenwi i tt-iɛacen. Ha? Ur teẓrim ara belli llan kra n lehlakat, llan kra n waṭṭanen, sɛan kra n ddwawat, ddwawi-agi-nni i xeddmen neɣ i tessen, d widak i t-yettarran akken. Les corticoïdes, stéroïdes, d ddwawat i yettḍurrun akter n wayen nefɛen. Ad ten-id-awiɣ i wakken ad dawiɣ iman-iw, ad ḥarbeɣ tarwiḥt-iw si tmettant, ad d-afeɣ iman-iw ttcuffuɣ, qqareɣ-as mazal. Nekk, Sonia Ayt Ḥmed, atan ad awen-d-beddeɣ, ay d-twalim akken ilaq. Ruḥet ad twalim les photos-inu zik-nni, ad twalim ma d nekkini neɣ ala. Deg wass fi helkeɣ, kecmeɣ sbiṭarat n Marikan, aql-i ur ttɛeddayeɣ ara si tewwurt. Ṣaḥ nekk ur cliɛeɣ deg yiwen. Ok? Ok? Win yettɛeggicen, ad yas ay d-iḥaseb. Bṣaḥ nekk d nekk, mačči akk tilawin am nekkini. Tilawin nniḍen, atan suturent lmut. Ttmenyif ad mmtent, wala tudert am ta. Bɣiɣ ad mmteɣ, ayɣer? Xaṭer heddren fell-i medden. Awer awḍen medden nnif ay nɣeɣ iman-iw. Kul yiwen ad iɛass taɛrurt-is. Kul yiwen ad iɛass iman-is. Ok? Lukan cmit tzuranin, tili ur xeddmen ara dagi di Marikan plus size, double X, 3X. Ok? Tirqaqin kan. Acu xedmeɣ s terqaqt? Nekk ad s-xedmeɣ akka, ad tebḍu ɣef sin. Ha? Acu lfayda tesɛa terqaqt? Ay d-ini yiwet kemm d tazurant, ad s-iniɣ yya-d ad qqimeɣ fell-am, ad nwali anta iɣelben tayeḍ. Ruḥ-d ar dagi ad am-mleɣ tazurant d acu-tt. Les corticoïdes neɣ stéroïdes d wid i yettcuffun, d wid i d-ixelqen lehlakat nniḍen. Mačči fell-i d-ttmeslayeɣ a Lwennas. Nekk zemreɣ iman-iw, u zemreɣ-awen akk akken ma tellam da. Ttmeslayeɣ-d ɣef teqcict-agi meskint i yebɣan ad tenɣ iman-is, axaṭer terna 2 kilu neɣ 3, as-qqaren medden atta s tadist, wwin-tt d awal taddart akk ad thedder fell-as. Akka. Ṛebbi d-ixelqen tizuranin, d Ṛebbi d-ixelqen tirqaqin. Kul yiwen d acu i iḥemmel. Llan wid i iḥemmlen ad ṭṭfen, ad yaf d acu ara yeṭṭef. Llan wid i iḥemmlen asɣar. Mačči yakk medden kifkif. Atah, sɛiɣ xemsa iḍudan, mačči yakk kifkif-iten. Ok? Lukan d tirqaqin kan i yellan di ddunit, terbeḥ tufat. Ur ẓriɣ ara acuɣer imdanen sekcamen iman-nsen deg wayen i ten-yexḍan. Wagi neqqar-as harcèlement. Ilaq ad tsusmem. Live-agi Ur t-id-xdimeɣ ara i teqcict-agi akken ad s-iniɣ d acu ad texdem. Xedmeɣ-t-id i wigi yettɛassan wiyaḍ. Yefka-yawen-d Rebbi lkuruna akken mazal tecɛifem. Ma yella zuret ur tecliɛem ara, de toute façon, ula d kunwi, kra n win i d-ineṭqen, ad yuɣal am nettat. Kra n win i yewten deg-s, ad s-d-ifk Rebbi tiyita sɣur-s. Tagi-nni, awit-tt sɣur-i. Kra n win i iɛekkan, ad yuɣal kif kif. Tella yiwet tmeṭṭut, dagi ad awen-tt-id-fkeɣ d amedya, dagi di tmurt n Marikan, d tazurant. U twala belli mkul mi ara truḥ sani n kra, ama d tameɣra, ama d lḥaǧa nniḍen, medden ttɛezzalen iman-nsen, mi ttwalan kan ad jebden iman-nsen, ad rren aḍar, ttaǧǧan-tt weḥd-s. Tesɛa yiwen umeddakel-is akkagi-nni, life coach am nekkini. Bṣaḥ Allah ɣaleb, xeddmeɣ d Leqbayel. Ka xdimeɣ d Marikan tili rebḥeɣ. Ihi, wagi tenna-yas acuɣer ur d-ttmeslayeḍ ara ɣef tzuranin, acuɣer ur d-ttmeslayeḍ ara ɣef imdanen yemgaraden, wagi d awraɣ, wagi d aberkan, wagi d acebḥan, wagi akka. Tenna-yas xaṭer yella aṭas meḥyaf, yella aṭas racisme, yenna-yas awah, ur cukkeɣ ara. Tenna-yas ɛreḍ twaliḍ. Umbeɛd yenna-yas tɣelṭeḍ. Tenna-yas wellah lɛaḍim aql-i nniɣ-ak-in, xdem-d asarag, xdem-d timlilit, in-asen atan ad tefkeḍ 10000 dollars, 10000 les dollars, meɛna ur teẓriḍ ara iwumi ad ten-tefkeḍ. Sers-iten ddaw ukersi-w, umbeɛd win yeqqimen ɣef ukersi-nni d winna ad ten-yawin. Bṣaḥ akersi-nni anda i ten-terra, d nettat i s-yennan. Tenna-yas err-iten ɣer ukersi-w i yellan ṭṭerf-iw. Akursi i yellan zdat-i. Ok? Mačči akursi-nni fi teqqim nettat. Win i yellan ar tama-s. Tenna-yas, umbeɛd ad twaliḍ belli ulac ula yiwen ad d-yeqqimen deg ukursi-nni. Tenna-yas ur cukkeɣ ara. Tenna-yas ok. Kecmen, qqimen, kul yiwen yeṭṭef akursi, nettat teṭṭef akursi, nettat i tamezwarut i yeqqimen, axaṭer teẓra belli idrimen, les 10000 dollars-nni, llan seddaw ukursi-nni i yellan zdat-s. Teqqim, medden akk i d-ikecmen, kul yiwen anda i yeqqim. Ḥaca akursiw-nni i yellan ar ṭṭerf-is, ulac win i d-isɣamen iman-is fell-as, ulac win i yeqqimen deg-s. Ayɣer? Xaṭer walan-tt, Allah ibarek, tewzen azal n sin neɣ tlata medden, nnan-as, ala, ur nettɣimi ara dinna. Cwiṭ kan akka tekcem-d yiwet, tareqqaqt, imi ḍɛif, teḥseb iman-is tṣubb-d deg igenni. Tenna-yasen, anda qqimeɣ? Nnan-as, ulac imukan, yeqqim-d ḥaca yiwen wemkan ha-t-an. Tmuqel-itt-id akkagi, tenna-yas, nekk ur ttɣimiɣ ara dihin. Nnan-as, ḥaca akursi-wagi-nni kan i d-yeqqimen. Ma tebɣiḍ, Allah ibarek, neɣ mulac, uɣal-d tikkelt nniḍen. D acu ara texdem? Teqqim ar ṭṭerf n tmeṭṭut-nni. Tazurant-nni, d acu i txeddem? Tebda tettemwiwil, tettḥerrik akkagi-nni, txeddem i yiman-is, am akken i d-nniɣ, i wakken ad tt-id-texdem tinna, neɣ i wakken ad tt-tdiranji ma negla, nezmer ad d-nini akkagi-nni. Ihi, nettat, imi tt-twala txeddem akken, tenna-yasen, nekk ur ttɣimiɣ ara da. Yella yiwen n urgaz deffir-nni kan i yeqqim, yesmuqel-d, iwala-d akk kullec. Mbeɛd tameṭṭut-nni tugi ad tsers iman-is, tugi ad tserked iman-is, ad asen-teqqar, nekkini ur ttɣimiɣ ara dagi, beddlet-iyi amkan. Yenna-yas bu usarag-nni, yenna-yas, yya-d ad teqqimeḍ deg umkan-iw. Yenna-yas, ulac, fukken akk imukan, yeqqim-d ḥaca ukersi-inu, yya-d ad teqqimeḍ fell-as. Ad truḥ, umbeɛd, imi tekker, yekker-d win akken i yellan deffir, yetabeɛ-d, iwala-d kullec, yeẓra, yefhem belli d tinna i yellan zdat-s i tekreh neɣ tugi ad teqqim yid-s xaṭer zuret. Yenna-yas i lcoach, yenna-yas, fiḥel ma tefkiḍ-as amkan-is, D nekk ara yembaddalen akursi-inu yid-s. Nekk ara yeqqimen deg umkan-is, nettat ad teqqim kan dagi. Ruḥ, mbaddalen, yenṭeq-d lcoach, yenna-yasen: "Tanemmirt imi d-tusam, ass-agi aql-iken teẓram nemlal-d i wakken ad nemmeslay ɣef umgarad akked lxilaf i yellan gar yimdanen. Maca uqbel ad nebdu, sɛiɣ yiwet terzeft ad tt-fkeɣ, 10000 n les dollars, ad t-id-rsent seddaw ukursi." Ur d-yenni ara anwa akursi, yenna-yasen: "Ḍilet akk seddaw ikursiwen-nwen, win yufan 10000 dollars ddaw ukursi-ines, d netta ad t-yawin." Nudan akk ulac, anwa i yufan 10000 dollars? Yufa-t wergaz-nni i yembaddalen akursi d tin akken i yugin. Yerfed-it-id akka, yenna-yasen: "Ha-t-id, rebḥeɣ 10000 dollars." Tekker-d ad tettɛeggiḍ, ad tettu. "10000 dollars-nni-inu, d nekk i yellan qqimeɣ din. Akursi-nni-inu, d nekkini i yellan deg-s." D acu s-yenna? Yenna-yas: "Lukan teqqimeḍ deg ukursi-nni inem, imi tekkreḍ, 10000 dollars n win i yeqqimen ɣef ukursi-w, win i yellan tura." Umbeɛd, d acu i d-yenna lcoach-nni? Yenna-yasen: "Atan twalam tamsirt n wass-a ɣef wacu-tt, ɣef igi i ikerhen tizuranin, ɣef igi i d-yettmeslayen ɣef tzuranin, ur ẓrin ara acuɣer i ttmeslayen akkagi ɣef wiyaḍ, ccɣel, amek ad d-iniɣ, slaqaben medden mebla ma ssnen-ten. Xeddmen tiɣawsiwin kan i wakken ad ḍurren wiyaḍ. Ayagi diri-t. Ilaq amdan uqbel ad yeḥqer albaɛḍ nniḍen, ad yerr iman-is deg umkan-is i wakken ad iwali ahat ula d netta d aseḍru akkenni. Ad ɛeddiɣ ɣer asiwel, gma-tneɣ Naṣer, atan yegzem daɣen. Ur ẓriɣ acuɣer i la tgezzem ass-agi-nni, mačči sɣur-i i d-tekka. Ulac uɣilif, atan ihi ad kemmleɣ ad fkeɣ ṛṛay-iw nekkini ɣef lecɣal-agi. Nniɣ-d belli kra n win ara yeslaqben, ara iregmen, ara iɛayren albaɛḍ nniḍen neɣ yettihi deg-s acku zur, ad s-id-yefk Ṛebbi ad yuɣal akter n lfil, akter n l'éléphant, ur yettaf ara ansi ara iɛeddi. Ayɣer? Axaṭer medden ur d-cɣilen ara s yiman-nsen. Nɛeddi, atan iruḥ. Ay aɣilas, ay aɣilas, ay aɣilas. Ma tufiḍ kudrar siwel-as, ay aɣilas. Voilà, ay gezzem mačči sɣur-i. Ay, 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 la connexion de Montréal waqila yella udfel ass-agi, daymi i yugi ad d-yaweḍ. Nniɣ-d, ihi, s-iniɣ i weltma-tneɣ agi, tilemẓit, ḥaca 27 iseggasen di leɛmer-is. 27 iseggasen. A wen-teqqar ad nɣeɣ iman-iw, axaṭer zureɣ, yemma-s kamel la yi-tettlaqab. Acu ay tettlaqab yemma-s? Axaṭer slaqaben-tt medden di berra, as-qqaren yelli-m s tadist. Ɣilas, azul fell-ak. Azul a Ɣilas, sexsi, sexsi. Allô. Anɛam, sexsi kan deg leɛnaya-k. Sexsi kullec, eǧǧ kan Messenger. Sexsi, d'accord, atan ad d-ɛiwdeɣ. Fiḥel ma, ay, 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 tura ad d-iɛiwed. Nniɣ-d ihi, les corticoïdes-agi neɣ stéroïdes-agi i setten imdanen, tikacitin, tiɛeqqacin, ddwawat akken yebɣu yili, neɣ l'insuline, neɣ d win i yettcuffun imdanen. Akka? Nekni zik-nni, ma nwali yiwen izur, neqqar-as yerwa lerbaḥ. Zik ur tettafem ara wid i irebḥen ḍeɛfen. Zuret yakk tilawin nneɣ, u zik ma yella ur zuret ara tmeṭṭut ur tt-ttaɣen ara. Tura ibeddel zzman, ttabaɛen aṭas Kim Kardashian terbaɛt-is, daymi i nuɣal ar deffir. Ɣilas, azul fell-ak. Allô, azul a Sonia. Lɛeslama-inek. Merḥba yes-m, yesselmek. Uẓaɣ ussan-agi-ni, les lives-agi ma ttkupin, ur ten-ttwaliɣ ara correctement. Allah ɣaleb. Ccɣel aql-aɣ en différé. Kemm thedreḍ, mais Ẓriɣ, ad k-d-iniɣ acuɣer, xaṭer mi ara d-heddreɣ di live akked Messenger mačči kif kif, tella 20 secondes de différence, 20 secondes bac kan ad d-taweḍ ar Facebook, 20 secondes bac kan ad d-taweḍ ar le site radionumidia.com. Daymi, d'accord. Daymi ulac ṣṣut, ur d-iteffeɣ ara. Ihi keččini d amejjay n tnefsit, nniɣ-ak-d zgelli uqbel ad bduɣ, ḥwaǧeɣ-k ass-agi, ayɣer? Xaṭer tagi meskint d yiwet n tlemẓit, tebɛeḍ-d ahat d acu i d-nniɣ. 27 iseggasen di leɛmer-is, meskint kecmen-as waman ɣer turin-is, tehlek, teqqim cḥal di sbiṭar, yemma-s-agi bac kan ad txemmem attan yelli di sbiṭar, tura temmet, as tettxemmim axaṭer terna di lmizan. Tfehmeḍ-iyi-d? Nniɣ-ak-d, tehlek meskint, imi d-teffeɣ di sbiṭar, fkan-as aṭas n ddwawi, gar ddwawat-agi i tettess, cuffen-tt. Rran-tt mačči d nettat, yebzeg uɛebbuḍ-is, uɣalen medden mi teffeɣ ɣer berra, ad s-inin atta s tadist. Atan slaqaben yemma-s-nni, as-qqaren yelli-m tewwi-d lɛar, kemmini teffreḍ fell-aɣ, yelli-m-agi i izuren, c'est pas normal, ilaq ḥaca tameṭṭut i d-yurwen, tameṭṭut i izewǧen, i ilaq ad tuzur. Tamecṭuḥt ur ilaq ara ad ternu di lmizan. Nettat les harcèlements-agi irkelli, lakked d yir lehdur, d lqubat-agi-nni i d-xeddmen lɣaci, ssawḍen-tt tebɣa ad tenɣ iman-is. Dayen tekreh iman-is, ur teẓri d acu ara texdem. Ad k-selleɣ. Ad k-selleɣ. Allô? Nɛam. Asujet-agi tewwiḍ ass-agi, a weltma Sonia, d lɛali-t, comme d'autres sujets d'ailleurs. Ça, c'est qu'on appelle l'obésité, neɣ s teqbaylit, akka i d-tenniḍ kemmini, acuffu. Nɛam. Wagi, ɣef le cas-agi n teqcict-agi ɣef i d-tettmeslayeḍ akkagini, sḥassfeɣ aṭas, aṭas, imi yemma-s teqreb aṭas ɣur-s, ur d-tufi ara le soutien sɣur-s. Par contre, tufa-d ayen nniḍen, aslaqab akked ccɣel tusa-yas-d comme, c'est un, comme, ẓer amek i t-id-sfehmeɣ s teqbaylit, ccɣel tusa-yas comme un obstacle, neɣ d taɛkumt. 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 Parce que xaṭer mačči d lɣerḍ-is teqcict-agi-nni, imi tuɣal tzur akkagi, d lehlak-nni akked ddwawi-nni i tettess i tt-yerran akken. Lukan d lebɣi, yemma-s-agi neɣ wigad-agi i s-d-yezzin, ad tt-ɛiwnen, wa tt-saɛfen, wa ẓran amek ara tt-ɛiwnen, bac déjà nettat, en tant que personne, ad teqbel iman-is. Xaṭer, la première des choses, c'est la représentation nettat en tant que femme ɣef le corps-ines. Xaṭer, muqel la trajectoire-nni-s amek i d-ilul, wamek i d-tekker, tleḥq-d ass-agi-nni, yeɣli-d fell-as waṭṭan, ur kem-ɛniɣ, tehlek. Mi tebda tettsoigni, les médicaments-nni, tesɛa ce qu'on appelle des effets secondaires, gar-asent acuffu-yagi-nni, tuɣal meskint, déjà nettat en tant que personne, le fonctionnement psychique-nni-ines, il est perturbé, il est troublé, akken qqaren. Ça veut dire, déjà nettat, le fait bac ad telḥeq iman-is, ad telḥeq, wa teqsed, ou elle va accepter son corps, c'est un grand travail à faire. Lukan d lebɣi, yemma-s-agi-nni sḥassfeɣ aṭas, aṭas, imi tekka-d sɣur twacult-is comme d'autres sujets nniḍen. Lukan d lebɣi ad tili yid-s, ad tt-tɛiwen, wa teẓri amek ara tt-tɛiwen, bac ad teqbel iman-is qbel déjà, la maladie-ines, les traitements-agi-ines, akked le physique-agi-ines i yebdan ay yettchangi. Malheureusement, ur d-tufi ara le soutien-agi-nni, c'est pour ça liḥala-s de plus en plus dégradée, ayɣer? Parce que son estime de soi en tant que femme, yebda ay yettenqas, le regard-ines par rapport à le corps-ines, surtout amek i tella zik, xaṭer txeddem ce qu'on appelle des comparaisons. Ad taf belli ccɣel tbeddel aṭas, aṭas, wa tuɣal, elle va créer chez elle ce qu'on appelle un sentiment de culpabilité. D'accord. Ça veut dire quoi? Ça veut dire non seulement tuɣal ad tekreh iman-is, wa tuɣal ad tḥuss belli d nettat i d ssebba. C'est à cause d'elle, imi tga akkenni, imi l'entourage ur tt-iḥemmel ara neɣ ur tt-yeqbil ara. Alors que mačči d lɣerḍ-is nettat, yekka-tt nnig lebɣi-s, ddwa-nni i tt-yerran akkenni. D winna. Wagi, d'une façon générale, tura mi d-tenniḍ taqcict-agi-nni tettxemmim ar lḥaǧa-agi d-tenniḍ, suicide et tout, ça c'est tout à fait normal à Sonia. Parce que xaṭer attan déprimée. Déprimée, c'est une dépression, intériorité teṭṭef, tuɣal les symptômes-nni n la dépression, tuɣal ad évoluer, ça se peut ad taweḍ akka d-tenniḍ, tenna-yam-d tebɣa ad tenɣ iman-is, ayɣer? Parce que pour elle, dans son fonctionnement psychique, ulac une issue. Ulac akka d-nini s teqbaylit, Ur d-tufiḍ ara lḥaǧa, lḥaǧa abrid yessuffuɣen, anɛam. U yerna teẓriḍ, Ɣilas, aṭas n widak ur neẓri ara belli les corticoïdes-agi neɣ stéroïdes-agi-ni, mi ara ten-tesweḍ, d nutni i yettcuffun, u yernu mi ara ternuḍ la dépression sufella, ad tvidiḍ, ad tesmireḍ akk afrijider-nni mebla ma tfaqeḍ. Justement, ad tettuḍ, ad tettuḍ, ad tettuḍ, mebla ma tebɣiḍ. Xas keččini ur tebɣiḍ ara ad teččeḍ, mačči d kečč, ur tezmireḍ ad tḥekmeḍ iman-ik. Exactement. Yella wannect-agi teqqareḍ, justement, xaṭer le problème-agi d'obésité, neɣ même l'anorexie ɣer tullas nniḍen, kif kif, c'est le même problème. Yekka-d seg waṭas les causes, aṭas n ssebbat i yellan. Parmi les causes-ines, llant les causes-agi-ni n lehlakat. Ma tesɛa le goitre, le diabète, la tension, les maladies nniḍen akk. La thyroïde aussi. Corticoïdes, c'est ça, la thyroïde, mais surtout aṭas n tlawin i tt-yesɛan. Ma yella tebda ad txeddem des suivis médicaux, umbeɛd ma les traitements, les traitements-nni sɛan des effets. Les effets i sɛant gar-asent, yezmer mi ara tettett ddwa ad tettelqut aṭas, ad tesɛu un appétit. Anɛam. Yella daɣen, ma tesɛa aṭas l'appétit, ur txeddem ara aṭas l'effort physique, au fur et à mesure ad tuɣal ad tcuf. Yella d'un côté wagi, d'un autre côté, ma yella par exemple certaines maladies, les symptômes c'est majeur, c'est le corps yettbeddil. Ccɣel une femme ma tili enceinte pendant 9 mois, tettcuffu. Mi tɛedda la grossesse, ad tuɣal akken tella. Kif kif, anɛam. Kif kif. Les causes-nni, a Sonia, ma bɣiḍ ad m-t-id-iniɣ, yella des causes médicales akkagi, mais beaucoup plus c'est psychologique. Yella daɣen, muqel dagi di tmura-agi-nni n Marikan neɣ Kanada, sɛan aṭas le problème d'obésité-agi. Bṣaḥ wigi n Marikan d Kanada neẓra ansi d-yekka. Yella wannect-nni, mais yella ces derniers temps, bdan ad ttmeslayen même ɣef le stress, yettekk-d. D winna. La cause majeure, c'est le stress. Le stress, d winna, nniɣ-ak-d neẓra ansi d-yekka, ass kamel nekni nettazzal, nettazzal deffir ssaɛa, nettazzal, nekni nettazzal deffir-s, ur nerbiḥ yiwet, ur neẓri iḍ, ur neẓri ass, dɣa d ayen i ɣ-yuɣalen d lehlak, d ayen i yettcuffun. Exactement. Acku dagini l'obésité neɣ l'anorexie, ur t-walan ara comme un problème, comme ccɣel majeur. Walan-t belli c'est des situations comme les autres. Akken yella umdan obèse, yezmer ad yili akken nniḍen. Anɛam. Mi ttsin amek ara ten-ɛiwnen, wamek ara ɛicen di la société am nitni am lɣaci. Tefka-d un exemple yelha ɣef l'expérience-nni i yexdem ucerceur-nni daxel n l'autobus akked 10 000 dollars-nni. Anɛam. Mačči deg lbus, dans une salle de conférence. Dans une salle de conférence, ihi. Dinna, pourquoi l'objectif, l'expérience, c'est quoi? Bac ad iẓer le regard de la société envers lɣaci-yagini i yesɛan ugur-agi, l'obésité neɣ acuffu-yagini. Parce que, xaṭer ma nuɣal ɣef tin n ṣṣeḥ, wigad-agi, mi ara teṭṭfeḍ, par exemple, une personne obèse, déjà, nettat, mi ara tekker ṣṣbeḥ, uqbel ad teffeɣ ɣer la société, yella ce qu'on appelle une représentation de son soi. Ma twali iman-is ɣer lemri, teẓra belli tzuret. D winna. Teẓra belli tuzert-nni, ça la dérange elle-même déjà en tant que personne. Déjà. Yakan nettat ur teḥmil ara iman-is, yerna ternu ad tt-lehdur medden terwi. Exactement. Déjà, nettat bac ad teqbel ad texdem le travail-agi-nni, l'acceptation de soi i s-qqaren, ça prend beaucoup de temps et beaucoup de patience. Mačči ḥaǧa isehlen. Mais dagini quand même, la mentalité temxalaf, mačči am kra n tmura nniḍen. Dagi la société quand même tettḥewwis ad tɛiwen lɣaci u ad ten-tefhem. Bac ad sɛun amkan-nsen di la société, xaṭer c'est des gens i ixeddmen, sont productifs, ɣran, gerrzen, sɛan amkan-nsen di la société. Ttɛawanen-ten. Zemreɣ ad m-d-iniɣ dagini tura, les publicités uɣalen ssexdamen les femmes obèses comme modèle. Zemreɣ ad m-iniɣ dans certains magasins tura, ma truḥeḍ akka à la mode neɣ acu, ad twaliḍ des posters des femmes obèses comme modèle. D win i d-nniɣ nekkini sgellin, nniɣ-as, lukan ur nelli ara nekkenti, tilawin-agi izuren, tili ur d-xeddmen ara lqecc i ɣ-yecban, ur nettili ara di le top modèle, ur xeddmen ara les défilés. Exactement. Hatan, wigi d timura i yessnen ad ɛicen. Yerna aṭas n tlawin i yettaɛraḍen ticki zuret ad xedment rrijim, ur ileḥḥu ara, ur ẓrint ara belli ticki tameṭṭut tehlek, tessedwa, seɛɛun umi neqqar les œdèmes. Les œdèmes, exactement. Les œdèmes-nni, d acu-ten? Les œdèmes, d aman i yellan di le corps, neɣ di txellal, di les cellules, yettusemma ad truḥ ad tali f lmizan, ad taf iman-is tewzen sin iqenṭaren, sin iqenṭaren-nni d aman. Nutni, d acu s-neqqar, nettat teččur d aman. Tafekka-ines, elle a fait ccɣel ayen umi neqqar rétention d'eau. Akka? Meɛna, medden d acu s-qqaren, ruḥ ad tesweḍ aman yeḥman ad tḍeɛfeḍ. Nettat-nni, aman-nni mi ara ten-tsew, ur ttawḍen ara s amkan-nsen. Llan wid yesɛan les reins-nsen neɣ tiẓẓal-nsen ɣelqent. Sɛan uguren. Ur ixeddem ara, nekk mačči d ṭṭbib, Sonia kan. Meɛna, am akken qqaren sal muǧerreb, ma tseqsic ṭṭbib, akka qqaren, yak. Akka d awal. Ha-t-an ihi, nniɣ-d, yiwen yesɛa tigeẓẓal-is ur xeddment ara akken ilaq, ur ttfiltrint ara, yettusemma xas yeswa aman, aman-nni ur d-tteffɣen ara. Wid yesɛan l'insuline, l'insuline-nni ad tuɣal txeddem les étages n Michelin, akkagi mi d-sɛiɣ nekkini. Llan wid i itessen ddwa la tension, ddwa pool, wigi irkelli d ddwawat, amek i zemren imdanen ad ten-kksen, tella tikli, ok, ad tebɣuḍ, ad telḥuḍ, mi ara telḥuḍ, ad teddigajiḍ, neɣ ma ad d-iniɣ, ad d-tessufɣeḍ yakk les toxines i yellan. Akka, meɛna, ma yella tella yiwet tettɛici di tmetti-nneɣ, anda mi d-tḍalleḍ kan akkagi ad d-tessufɣeḍ aqerruy-ik ad k-id-klacin, ad tirin ɣef jeddi-k, amek ara texdem, anda ara telḥu? Ma tenniḍ a Sonia, di tmetti-nneɣ akken telliḍ toujours awal itbeɛ-ik. Telliḍ tzureḍ itbeɛ-ik wawal, telliḍ treqqiqeḍ kif kif, telliḍ célibataire k-yetbeɛ, telliḍ mariée kif kif, divorcée, on parle pas. Tura, xaṭer wagi, c'est un problème de société. Tura, la mentalité n lɣaci, amek i ttwalin. Parce que d'un côté, lɣaci ayɣer ttwalin wigad-agi comme ttɛassan-ten neɣ acu, akken i d-nniɣ ussan iɛeddan, parce que d l'image-nni-nsen i ttwalin ar lɣaci-agi. D ayen akken kerhen ɣur-sen i ttwalin ar wigi. D winna. Yella wannect-agi, tura ma d-nuɣal ar teqcict-agi-nni, déjà nettat i m-d-nniɣ, le premier travail ara texdem, c'est l'acceptation de soi. Ad tḥemmel iman-is. Ad tḥemmel iman-is akken tella. Ccɣel-agi, c'est vrai, l'état gu tella tura, mačči d ayen isehlen fell-as, parce que tella aṭas la pression, déjà sɣur-s nettat, akked l'entourage-agi i s-d-yezzin. Tura ma yella kra ad tt-iɛawen umejjay, bac ad texdem yis un travail, bac ad tt-iɛiwen, u ad taksipti iman-is, wagi c'est le premier pas. Ayɣer? Parce que déjà nettat, le jour gu tkemɛes s ddwa, tcufu, yeḍra-yas ce qu'on appelle un choc neɣ un traumatisme. Ayɣer? Parce que ma twali iman-is amek tella, wamek i tettuɣal, wamek ara tili, surtout ma yella c'est une jeune fille, mazal ur texdim ara axxam, mazal ur tesɛi ara ddunit-is, ccɣel, aṭas n tɣawsiwin ara s-d-ikecmen s allaɣ-is. D winna, u yerna mi ara k-d-yini medden aql-ikem s tadist, dɣa terwi. Mi teffeɣ attan s tadist. Ah, yelli-m-agi, s acu teffreḍ fell-i? Wac dexxelkum? Exact. Winna c'est des jugements, winna c'est le regard critique. L'entourage-agi-nneɣ, sḥassfeɣ belli l'entourage-agi-nneɣ ur yettɛawan ara aṭas lɣaci akka nniḍen, d akemmel i sen-yettkemmil, parce que ur sen-yefhim ara, ur yeẓri ara belli wigad-agi i yesɛan ugur-agi-nni, déjà daxel-nsen msakit ad sufrin. Ula ayen ara sen-ternuḍ sufella. Sufella, d ṣṣeḥ. Zemreɣ ad m-d-iniɣ deg, ad m-fkeɣ un exemple kan akka ɣef tmurt-agi, acḥal d iberdan, mi ara iliɣ dans un autobus neɣ deg ubrid neɣ deg parc akkagi, ad d-tali yiwet tzurat akkagi bac ad teqqim, ad truḥ ad teṭṭef amkan. Des fois même ttaǧǧan-as lɣaci deux places ad teqqim, parce que ẓran ur d-heddren ara, mais s wallen-nsen nnan-d kullec akk s comportement-nsen. Nettat d winna. Nettat teḥṣa belli zuret, deg telḥeq-d lbus ad teṭṭef amkan, teẓra belli ad as-anfen ad teqqim, ad as-fken deux places, ẓran belli liḥala s amek. Mais bac ad awḍen ad ḍsen fell-as neɣ ad kritikin. Ẓran ad ten-tawi lḥebs. Dagi-nni, ma yella yiwen imuqel-iyi, ad déposer plainte din din, ad t-awiɣ ɣer ccreɛ, dagi ur d-heddren ara. Parce que ça s'appelle harcèlement. Yella wannect-agi, mais yella ce qu'on appelle les droits de la personne. Naɛam. Parce que tura dagini, chacun a sa vie privée, chacun a son corps, on le respecte amek yella. Ur keččmen ara daxel tmetti-inek neɣ lecɣal-ik et tout. Le fait aql-ik, c'est un être humain adapté, productif daxel la société, tesɛiḍ amkan-ik, am kečč am wiyaḍ. Xas d aberkan, d acebḥan, d azuran, d arqaq, tesɛiḍ lqedr-ik, tesɛiḍ amkan-ik. D ṣṣeḥ. D annect-agi i ixuṣṣen aṭas di tmura nniḍen akka am tmurt-agi-nneɣ. Parce que nniɣ-am, nekkni déjà, ma nuɣal ɣef tin akka cwiya, aṭas n ccɣel i ilaq ad nesqerdec ɣef tmurt-nneɣ. Nxuṣṣ aṭas en ce qui concerne l'éducation. Ttrebga txuṣṣ aṭas, aṭas. C'est pour ça lɣaci uɣalen, ils se permettent ad critiquer amdan, ils se permettent ad kecmen daxel ddunit par lbeɛḍ, sans permission. Wi d-yusan kan akka ad yehder, wi d-yusan kan akka ad iḍeqqer commentaire, alors que non. Nuɣal akk d imusnawen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, il faut respecter la personne amek tella. Xaṭer avant tout, c'est son corps à elle, c'est sa vie à elle, nettat. D tidet. Parce que wigad-agi, lukan ad kecmen ar daxel-is, ad ẓren amek i tettɛici chaque jour, tamɛict-is quotidiennement, seg mi ara d-tekker alamma teṭṭes, zemreɣ ad m-iniɣ ur ttɣimin ara dqiqa deg umkan-is. Deg umkan, akka. Ur zmiren ara. Sehlen aṭas, aṭas. Lɛibad i yesɛan ugur-agi-nni, le côté psychologique-nsen yeɛya aṭas, aṭas. Parce que c'est un travail i xeddmen tous les jours. Tenna-k yiwet, asmi tt-ttwibiɣ, tenna-k, imagine keččini, aql-ik tgiḍ akka aqenṭar n ssiman ad t-tawiḍ tous les jours ukid-k. D acu ara tḥusseḍ? Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Diɣ nitni, en tant que personne, ḥṣan s temɛict-agi ttɛicin, ḥṣan s les difficultés i ttmagaren yal ass di temɛict-nsen. Tewweḍ mi d-tenna akkenni, après, ulac acu ara s-iniɣ, c'est bon, teqneɛ-iyi. Teẓriḍ, xas ur d-ttbegganen ara medden meḥyaf-agi-nni i yellan, meɛna yella ula d les avions, ma yella tecfiḍ, 5 iseggasen ɣer deffir, rnan-as i le billet d'avion. Akka, acuɣer ɛla ḥsab-ik? Xaṭer balak ɣef le poids-nni daɣen. D winna, ad qqaren belli lkiruzan-agi-nni yettenqas skud tella neɣ tmesrifegt ẓẓayet. D acu tt-yessaẓayen zik-nni, ɣilen-as d tibalizin, xaṭer nekkni ma nṣubb ar tmurt, ad nawi 10 tbalizin, ma nesɛa 10 watmaten, kul yiwen s tbalizt-is. Mačči sac à dos, ma akken xeddmen akk medden. Wala ar ttsetḥiɣ nekkini mi ara ruḥeɣ, ad waliɣ medden akk ad d-yas s ukaba, sac à dos. Ur ẓriɣ ara, nekkni mu neččur ara l'avion-nni s lqecc, ur nettruḥ ara ar tmurt, ad neqqim 10 snin ur nkeččem ara. Sneqsen tibalizin, ufan-as-d lḥel, nnan-as, tabalizt tamezwarut 30 dollars, tis snat 50, tis tlata akka, tettali, tettali. Acuɣer i ad xedmen lqanun, ad gezmen akk tibalizin-agi, ulac wa yuɣen s yat tasawt ad yawi tibalizin. Sneqsen tibalizin, uɣalen walan belli xas tibalizin ulac, l'avion-nni mazal-itt kif kif, lkiruzan-nni mazal ijebbed. Acu d-nnan? Nnan-d ad s-nernu i le prix, i wazal n billet d'avion. Ayɣer? Axaṭer ticki yella yiwen zur ad yeṭṭef sin imukan. Llan ttxemmimen, tagi xedmen-tt-id ur tɛedda ara di lkongres, ttxemmimen, nnan-d ad uɣalen yiwen ma iruḥ ad d-yawi lbillet-ines, ad yexdem la réservation, ad t-steqsin cḥal yewzen, bac ad as-d-zenzen lbillet-ines ɛla ḥsab lmizan-is. Ayɣer? Xaṭer walan belli mi ara ruḥen deg l'avion, mi ara alin ar tmesrifegt-nni, imi ara yeqqim yiwen uzuran yettaṭṭaf sin ikersiwen, mačči d yiwen. Ur yezmir ara ad yeqqim zdat wayeḍ-nni, ad t-yeḥres, ad t-yemḥeq irkelli, ad t-yekrazi. Daymi i bɣan ad uɣalen ad skecmen le poids neɣ lmizan-agi di les billets d'avion, meɛna ar tura mazal ur d-iban ara lexbar ma yella ad tt-xedmen neɣ xaṭi. Wayagi yessebgan-d belli yella meḥyaf. Illa wannect-nni, exactement, illa miḥyaf. Ccɣel-agi ur sliɣ ara dagi di Kanada. Par contre, dagini acu ufiɣ yelha, wigad-agi yesɛan ugur-agi n l'obésité, sɛan amkan-nsen di tmetti, u ttencouragin-ten. D'ailleurs, ad tafeḍ tura aṭas n les salles-agi n fitness neɣ Energy Care di Span dagi, ad tafeḍ xeddment les marches di lpark, même lmakla tuɣal diététique, tuɣal équilibrée. Sneqset McDonald's, xaṭer dagi sɛan ugur-agi n McDonald's di Marikan. D lweqt. Xaṭer ass kamel ttazzalen deffir ssaɛa, ma truḥeḍ ad txedmeḍ di lluzin 10 swayeɛ, ad d-tawḍeḍ s axxam ur tesɛiḍ ara lweqt ad tessewweḍ normal, ad truḥeḍ ar McDonald's ad d-taɣeḍ un McDo s 1 dollar neɣ 2 dollars, wala ad d-taɣeḍ 50 s seksu. Yella wannect-nni. Umbeɛd acu d-ufan, ttafen-d les moyens, les stratégies, amek ara ten-ɛiwnen, wamek ara adaptin déjà iman-nsen en tant que personne, wamek ara ilin gerrzen di tmetti i ttɛicin. Mais ad ten-twaliḍ dagini, leḥḥun avec fierté, sɛan l'estime de soi yuli mliḥ, xeddmen ce qu'on appelle des suivis-nsen, soit de le sport-agi, soit di lmakla-nsen, soit même ttruḥun à ce qu'on appelle, ccɣel, amek ara s-nsemmi tura s teqbaylit, c'est des, ccɣel xeddmen, c'est des places akkagini, ad yili un coach, ad yili xemsa, setta neɣ tmanya wigad i yesɛan ugur-agini, heddren, c'est un groupe de parole. Anɛam. Xeddmen les échanges anonymes. C'est une thérapie, exactement. Après, à tour de rôle, kul yiwen ad yehder ɣef yiman-is, akken au fur et à mesure, bac kul yiwen ad iwali iman-is zdat n wigad nniḍen. Ouais, avec le temps, il va accepter son corps, il va s'intégrer facilement daxel la société-nni, u ad yuɣal mi ara yettɛici, le problème-agi n l'obésité, ad t-iwali comme, dagi ccɣel, ur t-yettwali ara comme d ugur, u ad t-iwali comme ḥaǧa normale, tella daxel-is netta. D'ailleurs, même des fois, xeddmen ce qu'on appelle des petites blagues par rapport à l'obésité-nsen. Lakin ẓriɣ belli ttesseɣ aṭas, ẓriɣ belli aql-iyi zuriɣ, ẓriɣ belli akkagi. Leḥqen accepter iman-nsen. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. D acu i ixuṣṣen aṭas tmetti-nneɣ di tmurt, twaculin-nneɣ. Tura, déjà, muqel kan nekkni, mi ara neqqim ɣer ṭṭabla, déjà, nessexlaḍ kullec, ntett aṭas. Oui, am tagi i ihelken tura. Ladɣa ma si taddart i d-tura, ma s kamel lmaqarun akked d seksu i tessewway, mačči ḥaca tuzert ara tzur, ma tcuf cwiṭ ad ternu ad teṭṭerḍeq. C'est ça. En plus, tgrinyotin, setten yal ass, ur sɛin ara programme. Ur nesɛi ara lqanun. Ass kamel ad nesnager. Muqel kan ma iruḥ yiwen ar tmeɣra deg tmurt, ad as-d-fken kan lpa, alors que twaliḍ ayen yessett. Wala tprofiti, scientifiquement parlant, la quantité, par exemple, ad tefkeɣ la viande neɣ lḥaǧa akkagini usufar n stit, la quantité i yeḥwaǧ le corps, yeẓra le corps acḥal yeḥwaǧ, xas teččiḍ kilu n uksum. Daxel le corps-nni, ad yeddem, par exemple, 200 grammes, lbaqi ad yeffeɣ d déchet, xas teččiḍ, tanemmirt, ur yexdim ara daxel le corps-inek. Tanemmirt-ik. Les Américains akked les Canadiens ẓran amek i d as-ilaq. Ma truḥeḍ ɣer tmeɣra, keččini tennummeḍ truḥeḍ dinna. Ma truḥeḍ ɣer tmeɣra n Ukanadyan akked tmeɣra n Uqbayli, mačči kif kif. Mačči kif kif. Les Canadiens, ad k-d-inin cḥal inebgawen tesɛiḍ. Ad sen-tiniḍ sɛiɣ 100. Ad k-d-xedmen 100. Xedmeɣ-awen-d yiwen n tikkelt n live n les scoops. Scoop yettusemma d aɣenǧa neɣ taɣenǧawt-nni swayes i tettɛemmireḍ. Ihi, tiɣenǧawin-nni n la crème, n ice cream. Tin ara k-d-ixdem d lmizan, yiwet tɣenǧawt n la purée, yiwen umerṣun, yiwet teḥdert n uyaziḍ, neɣ steak, neɣ islem aḥutiw, neɣ ayen i k-yehwan, yiwen, nutni, ma llan 100 n medden, ad d-xedmen 100 tecriḥin n uksum, 100 tɣenǧawin la purée, 100 tɣenǧawin, 100, 100, 100 si kullec. Ma ɛerḍen-d Ikanadyan, chaque Canadien ad yeddem taḍebsit-is, ad d-iɛemmer yiwet tɣenǧawt, yiwet tecriḥt, wa ad iruḥ ad yeqqim. Ticki d nekkni, alamma yeččur taḍebsit-is, akkagi ur yezmir même pas ad tt-yeṭṭef, ad tt-yerfed, ad tt-yawi ar ukersi-s, ar ṭṭabla-s, akken ad yeqqim. Umbeɛd wid ad d-yasen deffir msakit ur ttafen ara d acu ara ččen. U mi ara truḥeḍ ar ṣḥab l'hôtel-nni, ad sen-tiniḍ, ha-tt-an tfuk lmakla, ad k-d-inin, aw, amek akkagi tfuk? Tenniḍ-iyi-d tesɛiḍ 100 medden. Nekkini fkiɣ-ak-d lmakla, qis 100 medden. Muqel kan, un exemple, ma truḥeḍ ɣer supermarché, ça marche akkagini. Ad tafeḍ la communauté, enfin, en général, ad tafeḍ ma yella le produit. Keččini tzemreḍ ad d-tawiḍ yiwen le produit yella dagini. Ur nɛac ara daxel lexṣaṣ am tmurt neɣ acu. Tzemreḍ ad d-ddmeḍ yiwet lḥaǧa daxel l'article, ad teččeḍ qis ssmana-nni u ad tuɣaleḍ ad d-ternuḍ. Nekni, par contre, xaṭi. Ad k-d-yawi xemsa setta deg usufar, ad d-yacar acaryu, u ad yefk kan i lmakla. Par contre, lɛibad n dagini, ma iruḥ s amarci, kul taɣawsa ad d-yawi yiwet daxel-is. Ma yeḥwaǧ taṭumaṭic yiwet, ma yeḥwaǧ tabwaṭ n yogurt yiwet, ma yeḥwaǧ ciṭuḥ lefromaj ciṭuḥ, ileḥḥu ɛla ḥsab lqis-is, lǧib-is déjà. U ɛla ḥsab tezmert-is akked ṣṣeḥḥa-ines netta. Justement, donc les obèses-agi-nni neɣ tigi-nni i izuren, axaṭer helkent, neɣ axaṭer d ddwa, di tazwara ilaq ad sen-nini, wagi qqareɣ-t-id kul ass, meɛna tikwal qqareɣ-d ayen ur xeddmeɣ ara, wacuɣer? Axaṭer mačči yakk medden zemren. Yella wannect-nni. Ok. Ma s-tiniḍ ilaq ad teččeḍ les légumes neɣ lxeḍra, lakked lfakya, i wakken ad tḍeɛfeḍ, yerna ur tesɛi ara ttawil s wacu ad d-taɣ lfakya-nni lakked lxeḍra-nni, ad d-tekker ṣṣbeḥ ad d-taf yemma-s texdem-d lmaqarun, obligé ad tečč lmaqarun-nni. Ur truḥ ara ad teɛzel iman-is ad texdem takuzit weḥd-s. Akka. Tura, même di tmurt, c'est vrai, yella ccɣel-agi d-tenniḍ, daɣen lukan yeɛni sḥassfeɣ, lukan yeɛni tezmer ad texdem cwiya le sport, jogging, neɣ une marche akkagini. Ur tezmireḍ ara. Di tmurt, mazal, déjà, ma teffeɣ ad truḥ ad tɣer, atan ad s-inin kemm akka, wakka, wakka, wakka. Anef ɛad ad texdem le sport. Amer d lebɣi, ad tels ajogging-ines, ad texdem les écouteurs, texdem radio numidia.com, ad tsell i wahil, ad truḥ, ad telḥu, tetxelwa, am akken neqqar s taɛrabt, ad tettu yakk iman-is, ad tleḥḥu mebla ma tfaq anda ara d-tawi, tezmer ad d-tawi 2, 3, 4 les kilomètres mebla ma tfaq. Xaṭer tella la musique, tesmeḥsis i la musique, lxaṭer-is yedda, yufeg, yunag, elle vide son esprit, ur tettxemmim ɣef wacemma. Dɣa lmizan-nni, tuzert-nni, deg uqerruy tella. Mi yennefses wallaɣ, ad tefsi. Tagi tamezwarut. Tis snat, nenna-d ilaq ad tečč lxeḍra lakked lfakya, ad tsew azal n litra d uzgen n waman deg wass. Kul ass. Kul ass, kul ass, kul ass. Exactement. Akka, ilaq ad daɣen kra n les habitudes nniḍen, tura kan, par exemple, mi ara tsett, ur ilaq ara ad teqqim ad tessikid la télé neɣ ad thedder d yimdanen. Ilaq ad tkunsuntriḍ ɣef le plat-nni tsetteḍ akkenni. Akken, u ilaq ad teffeẓ s leɛqel. Mačči nettat ad tsett, u lmux-is ad ixeddem. Nekkini aql-i setteɣ lfaḍur neɣ imensi, u ad ttxemmimeɣ, mazal ur ḥeddedeɣ ara iceṭṭiḍen, mazal ur ssardeɣ ara la vaisselle n yilindi, mazal ur sɛin ara wihi d acu ara lsen, tura ad yekcem gma i d-yaf ad twaliɣ wihin d wihin ad d-yexdem. Tfehmeḍ-iyi-d, nekkni nxeddem, d aqerru i ixeddmen kter n uqemmuc. Donc, ma ixeddem uqerru, yettlaẓ. Tixellal n le cerveau n wallaɣ ttlaẓent, ihi nekkni nesnigar ad nessawaḍ ad neqqar mazal. U daɣen wigi yesɛan les œdèmes neɣ sɛan aman neɣ rétention d'eau, d acu ad sen-nini, mi ara ṭṭsen, ilaq ad salin iḍarren-nsen akkagi d asawen cwiṭ. Ilaq ad ṭṭsen kan akkagi plat. Iwacu? Iwakken ad tili la circulation, ma nezmer ad nini. Ẓriɣ kečč d ṭṭbib, sfehmeɣ-d. Akken ẓriɣ amek i tt-id-sfehmeɣ. Déjà, entre lawan imensi akk lawan n yiḍes, ilaq au moins tili ssaɛa d nnus gar-asen. Zemreɣ ad m-d-iniɣ dagi, par exemple, le souper-nsen, à partir de 6 heures, 6 heures et demie. Xaṭer, yesselmek, parce que ẓran, mi ara teččeḍ imensi, ur tettruḥuḍ ara directement ad teṭṭseḍ. Ṣaḥ. Ilaq ad teqqimeḍ, ad txedmeḍ des activités, ad txedmeḍ acu tesɛiḍ d lecɣal ad ten-txedmeḍ. Aɛraben qqaren-ak tɛecca u tmecca. Mi teččiḍ imensi, ffeɣ ad telḥuḍ. Umbeɛd mi d-yeḥḍer ad teṭṭseḍ, déjà, la première chose ara txedmeḍ, ad teṭṭseḍ s lqecc ixfifanen, u ad tesweḍ aman, parce que aman ttɛawanen aṭas, aṭas. Aman arǧu, généralement. Arǧu dɣa, ur d-qqar ilaq ad neṭṭes s lqecc ixfifanen, mulac ad d-yerwun ixeṣṣaren. Iḍelli d nemmeslay ɣef annect-a, taqcict yetɛedda fell-as gma-s, as-teqqar xaṭer d kemm i yelsan aya d uya. Tura, aql-aɣ ad nettmeslay i Leqbayel. I yettɛicin 10 di texxamt. Ad teṭṭes tqendurt-is n wexxam. D winna, ilaq amer d lebɣi, ula d Rebbi i ɣ-d-ixelqen, ixelq-aɣ-d ɛeryan, akka? Amer d lebɣi, acu d-qqaren les médecins, imejjayen, qqaren-d imdanen imi ara ṭṭsen, ilaq ad ṭṭsen ɛeryan. Akka? Akka, mačči d nekk i t-id-yennan. Akka i d-qqaren ṭṭebbat, les médecins, imejjayen, qqaren-d mi ara teṭṭsem, ilaq ad teṭṭsem ɛeryan. Ayɣer ɛeryan? I wakken ad s-tefkem i le corps-nni neɣ i tfekka-nni ttawil i wakken ad d-yessufeɣ yakk ayen yellan daxel-is, u wakken ad recharger les batteries. Bṣaḥ nekkni nezmer ad nexdem akken. Yella wannect-agi, mi daɣen ayɣer tikti-agi d-tefkiḍ, ayɣer i gganen akka ɛeryan? Xaṭer deg yiḍ, la respiration tettanqas, mačči am dans la journée. Le corps humain, mi ara ixeddem ṣṣbeḥ akked mi ara ixeddem deg yiḍ, mačči kif kif. Déjà, la digestion, neɣ la respiration, neɣ yakk tigad-agi le corps, mačči mi ara t-ixeddem ṣṣbeḥ, neɣ mi ara t-ixeddem deg yiḍ. Deg yiḍ, le corps humain yettili en état de repos. Même le cerveau, deg yiḍ yesteɛfay. Anɛam. D'ailleurs, mi ara d-yeḥḍer ad neṭṭes, le corps humain acu ixeddem? Yettréparer ce qui, ayen akk i ixesren deg wass. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tura, par exemple, ad fkeɣ un exemple. Ma yella, par exemple, tesɛiḍ une douleur neɣ lǧerḥ akkagi, mi ara teṭṭseḍ, le corps-nni-inem yettréparer u yessenqas-am les douleurs, u azekka-nni ad tekkreḍ en forme. Tanemmirt, tanemmirt. Ula d lmakla daɣen, mi ara nečč, ur ilaq ara nsett am nekkni ɣur-neɣ, ad ddmeḍ yiwen uḍebsi, nniɣ-d ad tɛebbiḍ alamma ur tezmireḍ ara, umbeɛd ad s-tekkreḍ ɣef tikkelt, ala. Neqqar-d ilaq ad teffẓeḍ s leɛqel, il faut bien mâcher, akka. Et de préférence, ad tetteḍ les petites quantités daɣen, ttmenyifen ad tetteḍ kul 2 swayeɛ cwiṭ, wala teččeḍ ɣef tikkelt. Xaṭer le corps neɣ tafekka n umdan ur teɛdil ara, ur tezmireḍ ad tdeffiseḍ kan ad tdeggireḍ lmakla, le corps-inek neɣ tafekka-inek ur tezmireḍ ara, ayen i teččiḍ ilindi mazal ur t-id-tessufɣeḍ ara, wa ad as-ternuḍ ad tḥerṣeḍ s lmakla nniḍen. Ilaq cwiṭ cwiṭ, kul 2 swayeɛ, u daɣenni aṭas i ixeddmen lɣelṭa-agi ad ččen wa ad swen aman. Ad sen-iniɣ ala, ilaq ad swen aman uqbel ad ččen. Exactement. Uqbel ad ččen, umbeɛd ad heggin l'estomac neɣ taɛebbuḍt-nsen akken ilaq lḥal, akkenni imi ara ččen ad tṣubb lmakla. Yernu, de préférence, a Sonia, imensi akked imekli mačči kif kif. Ɣef imekli, d muqel kan dagini le breakfast neɣ ṣṣbeḥ le déjeuner, setten kullec. D win i yelhan. Ɣef imekli, setten kan un petit sandwich, ɣef imensi, une soupe. Akka. U yerna nekkni nettdeffis s uɣrum s wudi, rnu-yas lqahwa d uyefki, croissant, ur ẓriɣ d acu, lmilfay. Ala, ṣṣbeḥ d acu yelhan? Yelha yiwen ad yečč timellalin, yelha yiwen ad yečč akken ilaq. Acuɣer? Acuɣer i s-qqaren breakfast? Breakfast am Remḍan, mi ara tuẓumeḍ ass kamel, umbeɛd ad tfeḍreḍ. D winna, d winna breakfast-nni. Acuɣer? Xaṭer ma teṭṭseḍ iḍ kamel, ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad d-theggiḍ tafekka-inek lakked uɛebbuḍ-ik i wakken ad iqabel. Ma teččiḍ akken ilaq, atan la journée-inek neɣ ass-ik ad tesɛeddiḍ akken iwata, akka, ur tettlaẓeḍ ara, tamezwarut, ad tesɛuḍ l'énergie, ur tɛegguḍ ara, ur tfeččleḍ ara. Ma yella teswiḍ lqahwa, lqahwa-nni d aman ulac, ar tura ma zuzeɣ lfayda i ttafen medden di lqahwa, ad s-ternuḍ aɣrum, aɣrum-nni wali cḥal les calories i yesɛa. Lakked, isem-is, amek i s-neqqar tura, carbohydrates. Les carbs, ternuḍ-as udi-nni, wali udi-nni cḥal yesɛa n zzit n lidam d wihin tihin. Rnu-yas lmeɛǧun neɣ lconfiture-nni, teččur d sskeṛ, teččur winnat. Nekkni nettwarebba-d faux. Si temẓi. Si temẓi-nneɣ. Umbeɛd ad tt-tawiḍ akkenni ɣer temɣer, ad tuɣal d lɛada, ma ur tt-texdimeḍ ara, ur tesɛeddayeḍ ara ass-ik akken ilaq, netta aɛebbuḍ lakked tfekka n umdan, mačči makken ay yili meẓẓi, d wakken ay yimɣur. Mkul ma yettimɣur, llant tɣawsiwin i yettbeddilen di lmétabolisme, yak akka? Exactement. Dɣa nesmenyif ad nečč ṣṣbeḥ, Umbeɛd, imi ara nekker ad nruḥ ɣer lexla, llant tid i ixeddmen lexlawi, tibḥirin ar tura, ad nruḥ anda i ɣ-yehwa, ad nruḥ ad nelḥu ɣef uḍar, ɣer lakul, ɣer lxedma, neɣ ur ẓriɣ ara. Nesɛa s wacu ara nqabel, xaṭer neblandi, nečča akken ilaq. Umbeɛd deg uzal, ad teččeḍ am akka i d-tenniḍ, sandwich, ilaq daymen ad ilint les crudités, akka, lxeḍra, lfakya, cwiṭ n uksum, wigi yettrun axaṭer ur sɛin ara aksum, ur ẓrin ara belli yettḍurru tiṭ, ad sen-d-yawi lemḍerra akter n wayen i ten-yenfeɛ. Deg yiḍ, tella claḍa, tella ccerba, neɣ askaf, la soupe. Ad teṭṭseḍ fessuseḍ. D awal, xaṭer yella un équilibre alimentaire yettɛawan aṭas amdan, déjà même le corps-inek, l'estomac-inek, ad testeɛfu. Imagine, ṣṣbeḥ, seg mi ara yebdu d-yili wass, kečč tebdiḍ ad tessexdameḍ, ur testeɛfay ara, amek ara texdem deg yiḍ-nni? Anɛam. Généralement, akken i ttilint les cauchemars déjà, akken i ttilint les constipations neɣ ayen nniḍen, y compris l'obésité-agi-nni. Akka, u dɣa wigi i yellan obèses neɣ qewwan ṣeḥḥan akter n wagin i ilaq, u smeḥsisen i lɣaci, ad s-yini nekkini helkeɣ. Ad ddmeɣ amedya, nekkini helkeɣ. Ok? Sɛiɣ problème, ma d-iniɣ nekkini, mačči d nekk dɣa. Mačči d ẓẓerya. Tfehmeḍ-iyi? Nekkini helkeɣ. Sɛiɣ ugur deg uẓrem-inu, neɣ deg yiẓi, neɣ di lkulun. Akka. Ur ilaq ara ad ččeɣ lkrumb. Xaṭer ma ččiɣ lkrumb, ad ḍurreɣ lkulun-inu, iẓi-inu neɣ aẓrem-inu. Ad d-asen medden ay d-inin, a Sonia, aql-ikem annect ukufi, ilaq-am ad txedmeḍ le régime, la cure, lkrumb, le chou. Nekkini le chou-nni ur ilaq ara i lkulun-inu. Ad ruḥeɣ ad ten-tebɛeɣ, ad xedmeɣ la cure-nni neɣ ad xedmeɣ régime-nni, ad tt-id-awiɣ di sbiṭar. Awer ḥluɣ, awer ḍeɛfeɣ, anef ad ṭṭerḍqeɣ, anef ad cuffeɣ. Kul yiwen i d-yettasen ad d-yeqqar, xdem régime. Tettwaliḍ les commentaires i d-srusuyen lɣaci keččini, neɣ? Ah, ma ttwaliɣ, ha susem kan, acḥal tɣawsiwin i ttwaliɣ ussan-agi? Lukan kul yiwen yelha-d d yiman-is, tili terbeḥ ddunit. Yella wannect-agi, Allah, d awal a Sonia. Xaṭer nekkni, c'est pour ça d-nniɣ, ma tcompareḍ le système d'un pays à un autre, yemxalaf aṭas, aṭas. Tuɣal les bases, la société-nni. Tuɣal ɣer ttrebga. Xaṭer tura, dagi, par exemple, mi ara d-leḥqen warraw-nsen l'âge de 10 ans, 14 ans, l'adolescence, au début, truḥ-asen, warraw-nsen ur ten-ṭṭafaren ara, ssen kan i sen-yehwa, McDo, setten akk, setten, enfin, umbeɛd ufan belli les adolescents-nsen ufayen. Tura xedmen, tura bdan ad ten-ttɛassan, bdan ad ten-ttsuivin, u bdan même xeddmen les campagnes de sensibilisation. D'ailleurs, même tura, des fois, tkecmeḍ certains magasins i ixeddmen akka lmakla-agi-nni, yezmer ad k-d-yefk, ad taɣeḍ ayen i k-yehwan akka keččini s yidrimen-ik, mais netta ad k-d-yepropose. Ad k-yini, voilà, xaṭer ur k-t-id-yeqqar s yiles-ik belli aql-ik tzureḍ neɣ acu, mais ad k-t-id-yini akken nniḍen. Qqaren dagi ce qu'on appelle un repas santé. Wagi sexdamen-t aṭas ayɣer? Pour éviter aṭas les problèmes de férès. Déjà, et éviter les jugements-agi-nni, parce que on respecte la personne akken tella. Naɛam. Tnayen, ttessin bac ad ɛiwnen la santé publique-nsen akked lɣaci-nsen, bac ad ččen lqut équilibré, u ad ilin d ɛali-ten daxel le corps-nsen. Tis tlata, bac ad tuɣal c'est une routine i la société-nsen. C'est une éducation. D ayen yelhan. D ayen yelhan, ula deg iɣerbazen ttaken-asen i warrac. Exactement. Dinna i tedduɣ, ula deg iɣerbazen, ad d-tafeḍ igerdan ttawin dagi ce qu'on appelle le lunch. Mi ara yawi ma yemma ṣṣbeḥ ad s-texdem la boîte à lunch, ad tt-yawi ɣer l'école ɣef 12, ad tt-yečč dinna. Qqaren-as di lakul, ttaken-as-d un petit guide, d'ailleurs qqaren-as un guide d'alimentation canadien. Dinna, ad k-d-yini akk kulli d acu ilaqen. Exactement. Tous les jours de la semaine, ad k-d-proposer acu ilaq ad s-takeḍ i mmi-k. Un exemple, par exemple, un sandwich jambon, ad s-ternuḍ une pomme, une banane, une boîte de yogourt, la bouteille d'eau, toujours ilaq ad tili. Ad tili. Aman toujours llan. Ttivitin aṭas daɣen les produits-agi yesɛan sskeṛ, comme lɛaṣir-agi, neɣ coca-agi, neɣ le jus-agi. Nekkni, ma ur d-tris ara tqerɛet n Selecto ɣef ṭṭabla. Wallah, akkenni. Surtout les magasins-agi-nni, les communautés arabes, un peu partout, zuzun aṭas ccɣel-agi tmurt. Naɛam. Akken. D winna. Di tmurt Coca, winna yeffɣen ad d-yawi snat tqerɛtin n Coca-Cola deg ufus. Neɣ yiwet n Ḥemmud lgazuz. Winna, d win. Ur ẓrin ara belli yettḍurru wayagi. Yettḍurru mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, dagi, même le jus-nsen dagi, ma aql-ikem ad tettɛiceḍ di Marikan, ad tettwaliḍ, ma truḥeḍ ɣer magasin-agi yesɛan toutes sortes de jus, llan tura les jus sɛan 25% sskeṛ. Llan wid ur nesɛi ara yakk. Des jus nature, llan aṭas les sortes i yellan. Kečč ma truḥeḍ, teẓriḍ belli daxel le guide-nni i k-d-fkan, ilaq ad tawiḍ le jus-agi, ad k-tuɣal d tannumi ad taɣeḍ kan winna. Même mbeɛd, avec le temps, ad iwalef, ad yuɣal akkenni. D ṣṣeḥ. Ayen yellan santé. U llan daɣen kra n yiɣerbazen ad ak-d-xedmen lmenu yakk ddurt, ad twaliḍ, ad ak-t-id-ceggɛen s axxam, belli ass-agi ad nečč ayagi, azekka d waya, sella azekka akka, makken ad walin imawlan, ma yella sɛiɣ nekkini mmi neɣ yelli helken, ur setten ara ayen akken i xeddmen di lakul, ad s-d-fkeɣ seg uxxam ayen ara yečč, meɛna ilaq, am akken i d-nniɣ keččini, il faut respecter, ilaq ad qadreɣ leqwanen-nni, xaṭer nutni ma ad ak-d-ceggɛen, ad ak-d-ceggɛen taḍebsit, wa ad ak-tt-id-bḍun. Dagi d aksum, dagi d lfakya, dagini d lxeḍra, ad k-d-inin acḥal n rruz ara txedmeḍ, acḥal n tɣenǧawin n winnat, n lbaṭaṭa, acḥal, axaṭer d leḥsabat. Ayɣer? Xaṭer arrac lakked yimdanen ḥwaǧen ayenni i tfekka-nsen. Atan ad twaliɣ dagi yura-yaɣ-d Ɛumar Ɛebbas, yenna-yak-d nekkni ɣer ɣur-neɣ lqahwa taberkant, fenǧal lqahwa, ddexxan, d akked ṛefɛa n ccemma. Hatan breakfast. Hatan breakfast di tmurt. Umbeɛd, yerna xeddmen les travaux forcés. Ad ruḥen ad xedmen deg chantier, ad ruḥen ad xedmen berra. Irḥem waldik, amek ara ibedd yiwen akkagini s ddexxan, lakked lqahwa taberkant. Tezmert-is kan ara yesruḥuy, ur yettfaq ara. D wagi. Tura, keččini d acu ara s-d-tiniḍ i weltma-tneɣ-agi-nni? Xaṭer nekkini fukeɣ-t-id. Nekk ṣellaɣ-d fell-asen yakk akken ma llan, am yemma-s am taddart-is. Nekkini lḥaǧa tamezwarut ara s-iniɣ, ur ssemḥ-as ara, xaṭer l'entourage-ines ur d-tufi ara wigad ara tt-iɛawnen, malheureusement, tekka-tt ɣur yemma-s-agi tt-yeslaqaben, i tt-yettjijin irkelli. La première des choses ara texdem, ur ssemḥ-as ara i wigad-agi i s-d-yezzin. Xaṭer wigad-agi i s-d-yezzin, ur ɛlimen ara s wayen tettɛici nettat daxel. Ur ttḥussun ara s-yes, ur ẓrin ara liḥala deg tella nettat daxel. Tis tnayen, ilaq ad tbeddel ciṭuḥ le rythme de vie-ines. Ad texdem une petite routine. Je sais que deg tmurt neɣ deg tuddar, aḥlil mačči d ayen isehlen, awal tenniḍ-t-id, akken telliḍ mačči akken, mais au moins nettat ad tkemasi weḥd-s deg uxxam, ad texdem une petite routine, neɣ un régime. Ad tecḍeḥ, ad tecḍeḥ. Lha ad tecḍeḥ, ad texdem, ad texdem, ad texdem les écouteurs-ines, u ad s-tserreḥ, ad tceṭṭeḥ alamma tefsi. Yelha tura, puisque teddwa, ad tkemmel ddwa-ines, de temps en temps, yelha ad tseqsi amejjay-nni-ines bac ad tẓer sani tessaweḍ. Yerna yezmer lḥal ad s-d-ibeddel, ad s-yini ddwa-agi ur yeffiɣ ara fell-i, ma tzemreḍ ad yi-t-id-tbeddleḍ. Xaṭer avec le temps, ma yella ibeddel-as-d ddwa, neɣ tesneqs-it, neɣ teḥbes-it, u terna texdem quelques efforts sɣur-s, ça se peut tuɣal ad tenqes cwiya di tfekka-ines, di le poids-ines. Tis lḥaǧa nniḍen, ilaq ad tettbuji ciṭuḥ. Iɣimi aṭas diri-t, a weltma Sonia. D ṣṣeḥ, ilaq, ilaq. Même ma texdem aṭas n widak i s-yeqqaren, ad truḥeḍ ad txedmeḍ sport, ad s-tini, ala, xeddmeɣ ccɣel deg uxxam, mačči kif kif. Ma truḥeḍ ad telḥuḍ di berra s tuft lxaṭer, ad twaliḍ Rebbi ad kem-id-iwali, akken neqqar, ad d-tessufɣeḍ yakk ayen yellan deg wallaɣ-im. Lakk ma d-truḥeḍ ad d-trefdeḍ, ad tabaɛeḍ arrac di lqaɛa, atan yezzuzer wihin, atan ijmeɛ-d wagi, atan ruḥ-d dihin, lmux-im ad ixeddem, mačči kif kif, ccɣel n uxxam ad am-yernu tuzert akter. Ihi, nekkini ad as-iniɣ ad tecḍeḥ, Ad terr leqṭen imezzuɣen-is di tazwara, tuɣal ad tmeḥsis i lɣaci, ur tmeḥsis ara i medden, kul wa yelhu-d d tɣeṭṭen-is, kul wa icɣel-d d yiman-is, acku mačči d medden-agi i tt-iɛacen. Am ass-a d-zzin nnuba-nsen, ad ten-ixelleṣ Rebbi yiwen yiwen, en tout cas, ansi d-ɛedda ad ɛeddin, xaṭer Rebbi ur iḍellem ḥedd. Yeẓra d acu Awal ẓriɣ-t-id a Sonia, nniɣ-am, semḥ-iyi, gezmeɣ-am-d awal-im, nniɣ-am, awal tenna Tateglina, nniɣ-am deg tmurt-nneɣ akken telliḍ mačči akken. Ad k-d-afen toujours aɛewwiq, ad k-d-afen toujours lḥaǧa s wacu ara k-id-laqben. Ur ilaq ara ad tsemḥeḍ i wigi. Tis tnayen, ur ilaq ara, ilaq ad texdem, nniɣ-am, ad tbuji yelha. Ya lukan ad tekker ṣṣbeḥ ad telḥu deg uxxam, des kilomètres deg uxxam, ad tekkat ddewra s la musique-agi-inem dɣa i tesɛeddiḍ lɛali-s. Tis tlata daɣen, ur ilaq ara ad tett yal ass neɣ ad tesṭuqqut lmakla. U daɣen, ur ilaq ara ad texdem régime, semḥ-iyi, wagi nettu-t-id nenna ara sgellin, il faut pas tsauter les repas. Ad s-tini xaṭer zureɣ ur setteɣ ara, ala, imir ara tcufeḍ encore plus. Yella daɣen, ilaq ad tsetteḍ di lweqt. Wagi d-nniḍ akkagi yelha, ad rnuɣ fell-as daɣen, parce que des fois, mi ara neqqim aṭas, akka aql-aɣ ussan-agi n corona d iɣimi kan deg uxxam, teẓriḍ amek? Umbeɛd, le vide-nni, nettruḥu nettgrinyuti, nettla frigo, nettadam-d. Le vide-nni nxeddem ce qu'on appelle des compensations. D win i nerra d lkeɛba, ar din i d-nettḥuǧǧu. Nxeddem ce qu'on appelle des compensations. Nettkompensi s lmakla bac ad nennaɣ le vide-nni intérieur. Naɛam. Wagi daɣen, c'est un grand problème, sɛan-t akk lɣaci d'ailleurs. Nettat tura ilaq, akka d-nniɣ kemmi, ilaq ara tsuti les repas-ines, tis tnayen, ma ilaq ad tečč un peu équilibré, ẓriɣ mačči d ayen isehlen deg tmurt, ma texdem d yemma-s les pâtes neɣ lmaqarun neɣ lɛeddes, obligé ad tečč nettat am wiyaḍ. Sinon, ma tella par exemple lmaqarun, ilaq ara s-ternu lxubz, neɣ lidam, neɣ winna. Teẓriḍ, llan medden ad ččen rruz, ad s-rnun aɣrum. Ad ččen lmaqarun s weɣrum, spaghetti s weɣrum. Aɣrum d spaghetti kif kif d yiwen-nsen, kif kif-iten. Ur ẓriɣ ara acuɣer i xeddmen akkagi-nni, ttḍurrun aṭas iman-nsen, ur ẓrin ara. Tis tnayen, ma ilaq ad tettess aman dans la journée, lhan waman akken d-nniɣ, ttɛawanent aṭas bac ad teṣfi le corps-ines déjà, u tis tnayen, ssenqasen cwiya le stress ma hwayen. Anɛam. Aman ur ṭurun ara, les Chinois imi ḥercen, nnan-ak, chaque repas neɣ chaque période lmakla tessen aman yeḥman. Mi tessen aman yeḥman, c'est pas pour rien. Xaṭer l'estomac, mi ara tili vide, tesmareḍ-as kan aman isemmaḍen neɣ lmakla direct, déjà tenɣiḍ, tesneqseḍ-as di la fonction-ines normale ara texdem. Anɛam. Déjà, le temps deg ad tesweḍ aman, wa tkemmasiḍ ad teččeḍ, ilaq au moins ad tili 10, 15 minutes gar-asen. Ilaq ad tprépariḍ l'estomac bac ad tečč. Xaṭer nekkni lqut mi ara nečč, nettfeẓ-it déjà, mi ara yekcem s aɛebbuḍ, yettɣimi daxel, un moment ccɣel au béton. Après, d l'estomac ad tkemmasi ad s-texdem affeẓ nniḍen, bac ad tsélectionner ayen teḥwaǧ, wayen ad t-id-tessufeɣ. Akka. C'est pour ça, qqaren-ak, un quart, ttuɣ les calculs-nsen, yella trois quarts lmakla, un quart n waman. Liquide. Ayɣer? Xaṭer mi ara teččeḍ, nesɛa-tt di leɛwayed-nneɣ, ad tafeḍ lɣaci yeqqim ar ṭṭabla, seksu, čč, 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 itettu, ur itett ara aman. Wala diri-t. Parce que xas teččiḍ ayen i k-yehwan, akesman neɣ lqut lɛali, ma ur s-terniḍ ara aman ara t-iɛawnen ad texdem di l'estomac, amzun ur teččiḍ acemmek. Beṣṣeḥ. Ur d aḍurru ara k-iḍur. Nɛam. Lmakla s waṭas ur teṭṭurru. Ečč s lqanun, di lawan, s lqis, rnu-yas aman. Aman ur ṭṭurrun ara. Akka, d tidet. Aman, ma yella ur ḥemmlen ara medden aman, zemren ad swen tmanya lkisan deg wass. Tesɛam 24 tsaɛtin deg wass, tmanya lkisan. D imecṭaḥ. Ayɣer? Xaṭer 95% le corps-nneɣ a Sonia s waman i yexdem. Nɛam. D winna, amek nesɛa aman di tfekka-nneɣ, imi ara nesruḥ aman, amek i nesruḥuy aman? S waman n tasa, lakked tidi. Akka? Lakked tidi, ya. Amek, yerḥem waldik, ini-yi-d, amek nekkini ad d-ssufɣeɣ aman, wa t-remplaciɣ s lgazuz? Ala. Sefhem-itt-id tagini tura. Déjà lgazuz-nni d acu-t? 80% n lgazuz d sskeṛ d waman. D sskeṛ. D sskeṛ. Sskeṛ, xedmen-as aman, suffɣen-d lgazuz. Anɛam. Mi ara tesweḍ lgazuz-nni, rnu-yas les gaz-nni déjà i yesɛa, c'est mauvais, u rnu-yas la quantité n sskeṛ-nni i teččiḍ akkenni. Akka. U qqaren-ak daɣen le sucre daxel le corps yettɛeṭṭil bac ad yefsi. Imagine ad teččeḍ tiqaqacin-agi setten akk surtout di leɛwayed-agi-ni, atan lqelb n lluz, atan beqlawa, atan wagi, wagi, ad s-ternuḍ lgazuz. D winna. Nekkini yiwet, mi ara rfuɣ, ad xedmeɣ tamermiṭ n lmaqarun, ad s-rnuɣ lehrisa. Wa s-qqimeɣ. Alamma tfuk tmermiṭ-nni, ara itebbet lɛeql-iw, ara d-uɣaleɣ ad d-rseɣ. Neɣ mu tt-walaɣ ara tfuk, ur thennayeɣ ara. Zemreɣ ad m-d-hedreɣ ɣef iman-iw, a Sonia, des fois dans la journée, surtout lawan n lxedma, ṣṣbeḥ ad sweɣ lqahwa, ad s-rnuɣ ayefki, ad ččeɣ acu yellan akka, s usxelḍeɣ acu, ad sweɣ aman et tout. Wallah, des fois, 12 lunch-nni tettawiɣ ur setteɣ ara. Ami d tameddit ɣef 4, xedmeɣ une petite collation i s-qqaren dagi-ni. La collation, oui. Voilà. Ḥaǧa xfifet, tanant i s-neqqar deg tmurt. Ḥaǧa xfifet akkagi, umbeɛd s 4-nni, ama 6:30. Ɣef 6:30 imensi, imensi généralement d ḥaǧa xfifen. Umbeɛd sinna, mačči directement ad ṭṭseɣ neɣ acu, des fois gganeɣ selɣam-d akkagi neɣ acu, gganeɣ ɣef 11, 12, ayɣer? Deg sɛiɣ lecɣal xeddmeɣ-ten, theggiɣ-ten i lxedma et tout. Tis 2, aql-i am selleɣ neɣ acu. Tis 3, le corps-inu atan ixeddem, yettrupuzi. D win. D win. Mi d-iḥḍer ad ṭṭseɣ, des fois acu rennuɣ, zemreɣ ad rnuɣ un dessert, neɣ cwiya lkas n waman, tina ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. C'est bon. Un fruit uqbel ad teṭṭseḍ, ad teččeḍ lfakya, neɣ lḥaǧa, akkagi. Les légumes, les fruits, lḥaǧa lɛali-ten. Lḥaǧa. T'encourages aṭas dagini. Nɛam. Tesɛiḍ les légumes, tesɛiḍ les fruits, tesɛiḍ aman. Ini-yi-d, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, popcorn. Tessneḍ d acu popcorn? Oui, oui, popcorn. D akbal-nni i yesṭerḍiqen, yettwalin ma, isetten ma walin tilivizyu. Bɣiɣ ad ẓreɣ acuɣer imejjayen neɣ ṭṭebbat qqaren-d i wid i ihelken, uqbel ad teṭṭseḍ, ma telluẓeḍ, ečč popcorn. D acu yellan di popcorn? Ulac acu. Le popcorn, a Sonia, twalaḍ, cfiɣ di tmurt neqqar-as ččulac. Ččulac, akkagi isem-is. Isem-is ččulac, d winna. Ččulac, c'est ça, neqqar-it di tmurt. Ččulac. Xaṭer le popcorn, c'est du maïs, c'est du blé d'Inde, qqaren dagi. Le maïs, déjà, c'est santé. D akbal. D akbal, c'est santé. Sexdmen aṭas dagi, même yella tura ce qu'on appelle awren-agi, nesmi txeddem s lmaïs. Tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ, ad txedmeḍ yes aɣrum aquran. Corn bread i s-neqqar, anɛam. Corn flour. Lfarina n lmaïs. Ayɣer? Parce que, akken d-nniɣ, le popcorn-agi neɣ à base de maïs, déjà, c'est santé, tis snat xfif, u tis tlata, yettcompleti le vide-nni, le moment deg ur telluẓeḍ. Ayɣer? Ccɣel, ma teččeḍ, ad tḥusseḍ terwiḍ, umbeɛd ma yaweḍ ɣer l'estomac, yettdigéri facilement. Mačči ḥaǧa yettaṭṭafen aṭas n lweqt. Yettaṭṭaf ara amkan, anɛam. Walaɣ-ten dagi acu d les habitudes sɛan, mi ččan imensi-nsen, la soupe, neɣ akka lḥaǧa pizza, neɣ ḥaǧa akka xfifen. Ččan dayen imensi, kksen, sirden leḥwal, ad ffɣen ad xedmen les marches, neɣ ad ruḥen ar ssinima, neɣ acu. Wigi, wigi, wid yessnen ad ɛicen, tǧeɛleḍ wigi nneɣ, tameṭṭut-is ad truḥ ad tessired leḥwal, netta ad yazzel ar Messenger ad s-d-yaru kuku i teḥbibt-is. Umbeɛd mi d-yeḥḍer, uɣalen-d s axxam neɣ acu, ǧwayeh n 10 neɣ lawan-nsen n yiḍes, ad tafeḍ grignoter ḥaǧa xfifen, les petites popcorn-agi-ni, neɣ des petites chips-agi daɣen, llan chips Lay's-agi xedmen dagi. Bṣaḥ chips diri-ten, sɛan aṭas lidam, sɛan aṭas n lmelḥ, widak i ihelken ur zmiren ara ad ččen chips. Ma yiwen yesɛa la tension, ad s-yernu chips sufella, terwi labas. Yella chips-nni dagi, même di Marikan, balak i leḥqen ɣer ɣur-wen, ccɣel light. Ya, baked. Widak yessewwayen, mačči widak lqelyan. Meɛna xas akken yebɣu yili, widak baked ur sɛin ara lgum akken neqqar. Ur ẓriɣ ara s-tiniḍ d akawču i la tsetteḍ. Ǧernan neɣ lḥaǧa. Ma yella d widak nniḍen diri-ten tani. Meɛna Lay's lhan, ur nxeddem ara publicité, meɛna d widak ifen wiyaḍ. Sinon, acu walaɣ comme habitude xeddmen souvent, d'ailleurs, steqsaɣ-ten yiwet tikkelt, asmi d-leḥqeɣ ɣer tmurt-agi, au début, Walaɣ tessen aṭas n waman, des bouteilles d'eau daxel sac à dos-nsen, deg uxxam yesɛa aman ɣef ṭṭabla, mi d-yeḥḍer di tadist n waman, seqsaɣ-ten, nniɣ-as, ur k-id-yettara ara, ma tettẓac-agi n waman et tout. Yenna-k au contraire, d aman-agi i yettɛawanen ad respiriɣ, wa le corps-iw ad yelḥu. S tidet, tidet. Zemreɣ ad d-iniɣ tikwal plus d'énergie. Ad tesɛuḍ lǧehd kmila. 5, 4, 5 litres-agi par jour swan-tent. Naɛam. Ak yeqqar Arezqi Maziɣ, mečč ulac ur yettekkes ara laẓ ay aḥbib. Aṭas i nečča deg-s deg tmurt a Sonia, ha kan. Susem kan, nesɛedday-it yettewḥal gar tuɣmas akkenni, ulac lfayda deg-s, am akken neqqar. Yelha win akken akbal-nni ara d-tessewweḍ, ad t-id-trekmeḍ deg waman, neɣ ad d-tezziḍ di lkanun, ad tettetteḍ kan akkenni. Am d-rnuɣ Sonia, l'ennemi n le corps humain d acu? Tesɛiḍ sskeṛ akked lmelḥ. Lmelḥ daɣen ilaq bnadem ad yebdu ad yessenqas ciṭ deg-s. Naɛam. Xaṭer lmelḥ yettak-d les maladies-agi-nni incurables akk meɛni, yettak-d daɣen la tension tella, u daɣen yesɛa aṭas n les effets négatifs ɣef le corps. Ɣef le corps. Nekk wellah, lukan ay d-tawiḍ tajaṛift, tessneḍ d acu mi neqqar tajaṛift? Tajaṛift, aha kan. Tamerɣant ulac, ad k-d-iniɣ ulac lmelḥ deg-s. Ur ttḥulfuɣ ara i lmelḥ, leɛmer asmi ara as-qqareɣ mazal. Xaṭer ilaq amdan, surtout ma yella yebda yettimɣur deg l'âge akkagini, ma tiliḍ 20 ans, ma tiliḍ 40 ans, kan liḥala-nneɣ, le corps yettanqas, lxedma tettanqas, ilaq même nekkni ad nessenqes tiɣawsiwin-agi. Tesɛiḍ sskeṛ akked d lmelḥ. D lmelḥ, d iɛdawen. D iɛdawen n tudert. Même dagini, ẓriɣ tura taggara-agi aṭas n les maladies-agi, les tumeurs akk meɛni akk, toutes sortes de cancers i yellan. Ma truḥeḍ ɣer ṭṭbib, dagi d'ailleurs ma temsiḍ akk yid-sen, ad k-yini atan sneqseɣ aksum, atan sneqseɣ lmelḥ, atan sneqseɣ sskeṛ. Ilaq ad ẓren wigi yesɛan lkanser ladɣa belli sskeṛ d aɛdaw n lkanser, d aḥbib n lkanser, mačči d aɛdaw-is, d aḥbib-is. Win yesɛan lkanser ilaq ad s-ibeɛɛed i sskeṛ akken yezmer, xaṭer lkanser ijebbed si sskeṛ. Tesɛiḍ sskeṛ akked lmelḥ akken d-nniɣ. D'ailleurs, tura dagi même aksum-agi sneqsen-t, ur t-ttawin ara aṭas, ur t-tetten ara aṭas. Daymi i d-nenna, yax nenna-d, acḥal tikkelt i d-nenna, mi ara ttrun medden dagi, aksum yeswa 300 000, aksum yewweḍ akka, kemm aql-ik, qqar-asen dagi ntett llubyan. Llubyan-nni taqurat, lakked leɛdes, i fi nreggel di tmurt, d wigi ara ɣ-d-inin ma d-neffeɣ di sbiṭar, ad ten-nečč. Sbiṭar, win ikecmen sbiṭar n Marikan, Kanada, mazal ur kcimeɣ ara sbiṭar n Kanada, ma di tmurt-agi, sbiṭarat akk ẓureɣ-ten-id. Ihi, ma tkecmeḍ ɣer sbiṭar, ad ak-d-inin tixer i weksum. Aɛdaw n umdan d aksum. Medden ur fhimen ara belli que la viande rouge, aɣelmi, abeqri, akken yebɣu yili, diri-t. Tzemrem ad teččem lḥut neɣ iselman, tzemrem ad teččem ayaziḍ, yerna ayaziḍ acu ad teččem? Le blanc-nni, idmaren-nni kan i yelhan. Wid i yessewwayen ayaziḍ, ilaq ad s-kksen aclem-nni-ines, aglim-is, uqbel ad t-ssewwen, ilaq ad t-sqecren uqbel ad yeww. Xaṭer aglim-nni, tassemt-nni, neɣ mačči tassemt, le truc-nni, isem-is, acu lɛuḍ waqila isem-is? Anda ẓriɣ nekk taqbaylit, Ṭaywan, ur ssineɣ ara. Acu lɛuḍ isem-is? Winna, eh ben, winna, aṭas ur neẓri ara belli d ssebba n lehlakat, neɣ tuqt n lehlakat ttekken-d seg-s. Medden. D'ailleurs, zemreɣ ad m-d-ḥkiɣ ameslay-nni ɣef uksum-agi i d-teddreḍ, dagi-nni, taggara-agi, snulfan-d, ma truḥeḍ ɣer les fast-food-agi neɣ lMcDonald neɣ acu, sɛan tura ce qu'on appelle un burger VG. Veggie burger. D aksum xedmen-t, Ad k-d-iniɣ, nekk arraw-iw vegan, di sin yid-sen. Vegan, c'est ça. Arraw-iw vegan. Daymi i uɣaleɣ xeddmeɣ les recettes di Facebook n vegan, srusuyeɣ-awen-d amek i ssewway s tofu, amek i ssewway. D ṣṣeḥ, vegan, ula d lemtewwem-nni nxeddem, nxeddem-it vegan. Kullec s lxeḍra. D acu veggie burger-agi-nni? Ad yili deg-s ẓrudiya, deg-s zucchini, isem-is zucchini tura, taxsayt. Zucchini, taxsayt. Baṭaṭa, lebṣel, Lakked llubyan-nni taqurant taberkant. Llubyan i ttarran deg umkan n weksum. Ad tent-txelḍeḍ irkelli, ad tent-tessewweḍ, ad tent-tmiksiḍ, amek ad tent-teẓḍeḍ. Imi ẓḍen, ad tent-txedmeḍ akken ad sen-txedmeḍ leɛqaqer yakk i k-yehwan, tessewweḍ-ten-id sakin, ama di lkuca, ama di lmeqli, akken i k-yehwa. Barbecue vegan, veggie burgers-agi ttwaxdamen akka, yerna lhan, yerna Yerna c'est léger, c'est équilibré. D winna. Wallah, nniɣ-am yiwet tikkelt kecmeɣ akkagi ɣer les fast food-agi, ur sɛiɣ ara lweqt ad ččeɣ akkagi deg uxxam neɣ acu. Mi d-yenna uxeddam-nni, yenna-k ma tebɣiḍ, yella un burger vegan. Nniɣ-as, zzit kan ad twaliɣ. Mi t-ččiɣ akkenni, yewweḍ-iyi-d Rebbi d aksum i ččiɣ. Ih, kif kif. Acuɣer? Xaṭer sekneɣ-awen-d yumayna sachet-nni. Ɛegzeɣ ad ruḥeɣ. Ay terǧum, mmeslay-d keččini, mmeslay-asen-d i yimdukal-agi-nni, hder-d weḥd-k alamma uɣaleɣ, efk-asen-d quelques conseils ɣef wayen yeɛnan tagi, amek ara xedmen, simi ara d-awiɣ ad awen-d-sekneɣ d acu sexdamen i wakken ad d-iffeɣ ẓid am uksum. Akka? Ad k-ǧǧeɣ ad txedmeḍ l'animation deg umkan-iw, atan usawaḍ ɣur-k tura tuɣal. Aha, mmeslay, ilaq ad tḥebseḍ, neɣ ulac as-inin truḥ trisiti. Awa xaṭi, ad qqimeɣ alamma tḥebseḍ-iyi-d kemm. Hḍer-d, atan, serreḥ. Bon, ad nkemmel ameslay-nneɣ, mi d-nettmeslay ɣef les repas équilibrés. Ça veut dire quoi? Ça veut dire daxel le repas-nni-inek, ilaq ad tesɛuḍ cwiya les protéines, cwiya les calcium, cwiya, ilaq ad tili comme mélangé. Lxeḍra ad tili daxel-is, toutes sortes. U mi ara teččeḍ le plat-nni, ilaq ad tezwireḍ toujours s waman. Aman ur ṭurrun ara, aman au contraire ttɛawanen le corps. Tella une chose, seg mi ara ad tebduḍ ad teqqimeḍ ɣer ṭṭabla, ad tezwireḍ seg waman. Le temps ad tkemmaseḍ ad teččeḍ le plat-inek, ilaq au moins tili 10, 15 minutes gar-asen. Ayɣer? Parce que akken l'estomac thegga-tt bac ad t'accueillir ayen akken ara teččeḍ, parce que mi ara tkemmaseḍ ad tmastikiḍ, l'estomac déjà tebda txeddem. Lqut yebda ikeččem ar ɣur-s, u tebda, mi ara s-ternuḍ aman, ad tebdu ad txeddem. Umbeɛd mi ara tebda txeddem, d acu ara txeddem? Ad texdem le travail de sélection neɣ de tri. Ad textar, ad twali ayen teḥwaǧ i tfekka-ines, ad tejmeɛ, ayen ur teḥwaǧ ara ad yeffeɣ, c'est des déchets. C'est pour ça, ça veut rien dire ma yella nečča aṭas les quantités neɣ nečča ciṭuḥ. Au contraire, ma yella nečča ciṭuḥ axir. Déjà, on va économiser iṣurdiyen, parce que lqut-nni nettaɣ-it s iṣurdiyen, mačči d ayen irxisen. Tis tnayen, ad nleḥḥu ɛla ḥsab ǧǧsa-nneɣ. Tis tlata, ad nečč ayen yelhan s santé. Comme ça, ad nerbeḥ lǧib-nneɣ, u ad nerbeḥ ṣṣeḥḥa-nneɣ. Tura ma d-nuɣal ɣer wigad-agi yesɛan ugur-agi n l'obésité, akka i d-nenna seg-in akked weltma-tneɣ Sonia, aṭas les causes i yellan. Yella daɣen la cause principale, ces derniers temps hedren aṭas fell-as imusnawen, d le stress. Le stress-agi, d netta i d ssebba imi ttuɣalen kra n yemdanen, surtout ma yella le corps-ines il est prédisposé bac ad icuf, ttuɣalen ce qu'on appelle obèse. Lḥaǧa i nezmer ad nexdem, ilaq bnadem di quotidien-ines ad yexdem ce qu'on appelle un programme i la vie-ines. Ilaq ad iẓer d acu ara ixeddem bac allaɣ-is ad yili organisé, le corps-ines ad yili organisé, u même lmakla-s ad tili organisée. Tura ma yella, par exemple, yesɛa kra n wuguren, yeqqim kan yeṭṭef lḥenk-is, u yettxemmim ɣef lḥaǧa-nni, après ad d-yessufeɣ zzɛef-is di lmakla, dinna mačči d allaɣ-is i yelluẓen, iruḥ bac ad yečč. Dinna le vide-nni kan ara yettkumpli. Après, allô? Aql-i dagi, selleɣ-ak, kemmel. Umbeɛd mi ara yessett, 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 netta allaɣ-is atan ailleurs, akkenni, pendant quelque temps akkenni, ad icuf ur yettfaqi ara. Parce que ccɣel yettɛemmir kan le vide-nni-ines. C'est pour ça ma yella amdan yesɛa ugur n tnefsit neɣ d lxedma neɣ social, ilaq ad iḥewwes amek ara d-yaf tifrat-is. Bon, ur yezmir ara weḥd-s, mais bon. Yerna ilaq ad yaf win ara s-yeslen, mačči win ad t-yejjuji. Exactement. Déjà, tura, ad yaf win ara t-iɛiwnen bac ad yefhem iman-is, u ad iẓer acu ssebba imi yella akkenni, balak yesɛa lexṣaṣ quelque part, dɣa ad t-id-sbegnen, wa t-ɛiwnen ad yili bien. Tura wigi i yesɛan ugur n tnefsit, yelha ma ruḥen ad suivi neɣ ṭṭbib n tnefsit neɣ amejjay généraliste neɣ même, u akkagi, ad ten-iɛiwen bac ad mmeslayen déjà, ad d-ssufɣen ayen i ten-iqerḥen i yellan daxel-nsen, wul-nsen. Tis tnayen, ad xemmen ce qu'on appelle le tri, tiktiwin-nsen, bac ad qeɛden allaɣ-nsen. Tis tlata, ad afen tifrat i yiman-nsen, u ad uɣalen ad ẓren anida tteddun. Tis rebɛa. Wagi, c'est très important. Xaṭer ayɣer? Ce qui se passe dans notre fonctionnement psychique, yesɛa le reflet direct ɣef le physique-nneɣ. Qqaren-ak dagi, ma yella le corps bien, xaṭer le psychisme i yellan bien. Tanemmirt. Yettabaɛ. Tafekka tettabaɛ allaɣ. Tettuḍ tis rebɛa. Tettuḍ tis rebɛa, ur sent-id-tenniḍ ara. Mbeɛd imi xedmen akk annect-a, walan belli ku yelḥa ara, ad s-d-siwlen i Sonia. Voilà. Ad sen-teqqim yiwen yiwen i wigi d-yelhan yid-sen. Tura xaṭer ma yella, ma nuɣal-d ɣef tenṣeḥ Sonia, tura parce que akken seg lina txedmeḍ, sḥassfeɣ xaṭer sya armi n-siwleɣ, taggara ufiɣ-d iman-iw coupé live-nni, différé, ur fhimeɣ tigert. Gezmen-iyi-t, mbeɛd uɣaleɣ-d ar lḥiḍ-iw, xaṭer blokin-iyi di la page, ur zmireɣ ad kecmeɣ. Xaṭer ssawleɣ-am i la page, tessawleḍ-iyi-d, umbeɛd lḥaṣun mačči d ur t-id-yeḍra, umbeɛd qelqeɣ. Ufiɣ-d iman-iw rfiɣ, ḍeqqreɣ lportable-nni. Sḥassfeɣ, semmeḥ-iyi. Ulac aɣilif, tura d awal kan ay t-id-yewwin. Ayɣer? Xaṭer tura mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ, sɛiɣ apṛugram i wacu xeddmeɣ akkelli, surtout ma akka yella deg uxxam i nettɣimi avec ce qui se passe à l'extérieur. Rniɣ ces derniers temps nxeddem télétravail par rapport s axeddim-nni-inu, ça c'est l'occupation. Internet. Mais ma ad d-yaweḍ lawan n 3, ẓriɣ belli attan Dayen, ccemma, la drogue. La drogue. Tikwal teqqar-iyi tmeṭṭut, tura kečč daɣen Sonia-agi kan toujours, neɣ ahat anef-iyi. Ur teqqar ara tusem. Sonia d nettat i tekksen ddemar lawan-agi. Bon, acu bɣiɣ ad d-iniɣ akken ɣef seglina ɣef live-nni d-meslayeḍ. Xaṭer tura mi ara d-naf di tmetti-nneɣ sḥassfeɣ aṭas, aṭas, parce que lɣaci akken d-qqareɣ, d nutni i d-ixelqen ugur, d nutni i t-yettkundanin. Tura tafeḍ. Ad nettmeslay, nniɣ-d ɣef tuzert-agi-nni, ilaq mkul yiwen ad iḥemmel iman-is akken yella, ad iqbel iman-is akken yella, neɣ akka? Wa ad accepter iman-is, xaṭer ilaq ad yili ciṭuḥ égoïste akken qqaren. Neɣ pragmatique akken i ssexdamen di tmura-agi n dagi. Anɛam. Xaṭer amdan yettesyin ad yessatisfi wiyaḍ, yettu iman-is, amdan ur iḥemmel ara iman-is. Ulac ana yaweḍ. Ur tezmireḍ ara ad tesferḥeḍ yir kullec. Tella yiwet tmeddakelt-iw, ad s-yeɛfu Rebbi s tudert, s teɣzi leɛmer-is, ad s-d-ifk Rebbi ayen i tessaram. Ixḍeb-itt-id yiwen, yenna-yas, tɛeǧbeḍ-iyi, lameɛna ilaq-am ad tuzureḍ cwiṭ. Tenna-yas, acuɣer ara yi-ruzureɣ? Yenna-yas, nekk ḥemmleɣ tilawin yeččuren, tilawin tizuranin. Tenna-yas, ok. Ha-t-an, aql-i ad ruḥeɣ ad xedmeɣ rrijim, xaṭer nettat d tarqaqt. Tenna-yas, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ rrijim, ad d-afeɣ yakk ayen yessuzuren, ad t-ččeɣ i wakken ad uzureɣ. Tenna-yas, aql-i ad kemmleɣ yid-k, ad d-yeqqim wass neɣ yumayen i tmeɣra, ad tbeddleḍ ṛṛay-ik, ay d-tiniḍ dayen, aql-i ur zewweǧeɣ ara. Tenna-yas, ad truḥeḍ ad iyi-teǧǧeḍ, umbeɛd yiwen nniḍen ad d-yas, ay d-yaf akkagi zureɣ, ay d-yini, ilaq-am ad tḍeɛfeḍ cwiṭ, axaṭer nekk ur ḥemmleɣ ara tizuranin. Tenna-yas, d acu ara xedmeɣ daɣen? Umbeɛd ad ruḥeɣ ad kkeɣ di leqlala, i wakken ad ṣubbeɣ di lmizan. Tenna-yas, nekk mačči d la bourse ad ttaliɣ ad ṣubbuɣ. Ma tḥemmleḍ-iyi akkagi lliɣ, tebɣiḍ-iyi nekkini akken lliɣ, Allah ibarek. Ma yella tettqellibeḍ ɣef tzuranin, atan teččur ddunit, ruḥ af-d tazurat i k-ilaqen. Ad ḥluɣ kan ameslay-agi, necfa akka asmi lliɣ meẓẓiyeɣ akkagini, xaṭer lmizan ur sɛiɣ ara aṭas. Cfiɣ asmi qqareɣ deg le primaire, nekk lmakla ad ččeɣ kan acu ilaqen, mi ttbujiɣ aṭas, hyperactive. Mbeɛd, des fois, cfiɣ-d yemma akkagi amek i txeddem, ay teṭṭef ṭṭabla, ay tcudd, wa tesseččay. Ad tettgabi. Tenwa-yi meskint akkenni, toujours nuɣ di lmizan, parce que teẓriḍ amek deg tuddar et tout, ma ilaq mmi-s ad d-iban, yewwi-d iman-is, d ačaran, la teẓriḍ akk amek. Umbeɛd, tessiya, acu tessiya, jamais, qqimeɣ toujours akkenni. D ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ara, d iɣes-ik. Llan kra n warrac ad setten, ad setten, ur ttalin ara di lmizan, llan wiyaḍ d izuranen qewwan, ad ten-tawiḍ ɣer ṭṭbib, ad s-yini sekkes-as lmakla. Ḥbes-as lmakla i mmi-m neɣ i yelli-k. Ayɣer i d-qqaren ḥbes-as lmakla ticki meẓẓi, ma d-iniɣ meẓẓi, 3 snin, 4 snin? Xaṭer lukan ad tt-yawi akken asfa yaweḍ 6 snin ur d-ittaf ara lqecc ara s-d-iṣebḥen, u yebɣa ad d-yini belli yesɛa une mauvaise alimentation, neɣ une mauvaise habitude alimentaire. D ayen ara t-iḍurren aṭas, u d ayen ad s-d-yawin lehlak. Ad yebdu l'insuline ɣef 6, 7 snin, mačči d ayen yelhan. Rǧu ad kemmleɣ umbeɛd, umbeɛd ɛeddan wussan, d ayen tuyseɣ kulli, mais qqimeɣ toujours akkagi, maigre neɣ acu. Cfiɣ même asmi sɛeddaɣ, bac ẓriɣ amek lawan n service national deg tmurt et tout. Lukan, inna-k uxeddam-nni, inna-k lukan terniḍ ciṭuḥ ur k-ttawin ara. C'est à peine, à peine 50 kilos. Cwiṭ kan. Umbeɛd, lḥu azman et tout. Umbeɛd taggara-agi asmi ruḥeɣ ɣer tmurt, l'année passée, mi walaɣ tamɣart deg yemma-s, ẓer acu i d-tenna. Tenna-k, mmi-k akkagi ziɣen i telhiḍ, qqim kan akkagi. D winna. Tenna-k ziɣen izuran-agi cwiya-ten. Ah, c'est bon. D lmétabolisme, llan wid i isetten ttuzuren, llan wid i isetten ur ttuzuren ara, llan wid yebɣan ad uzuren ur ssawḍen ara, wid yebɣan ad ḍeɛfen ur zmiren ara. Ihi mkul yiwen ad iḥemmel iman-is u ad yeqqim akken yella. Aql-i wwiɣ-d nutritionalist, ad t-id-sekneɣ i widak i d-yettwalin akkagi. D wagi i tzemrem ad tesxedmem mi ara teččem veggie burger neɣ lḥaǧa ur nesɛi ara aksum, ad s-ternum wagini, ad d-iban amzun d aksum i tsettem, yerna ẓid ayckit, yettwaxdam s lexmira, lakked yakk les vitamines B, B3, B6, B12, yerkulli, ḥaca lvitamine i yellan dagi, ur ken-yettḍur, ur d-ixeddem lkanser, ur ixeddem ayen nniḍen. Tzemrem ad tessewwem yes, isem-is nutritional yeast, ẓriɣ yella di Kanada d Marikan, anda nniḍen. Siyyaɣ-t, nniɣ-am hamburger-nni vegan, vraiment d lɛali. Même le jus, yella daɣen le jus, xeddmen-t à base des légumes et des fruits, xelḍen-ten. Ih, ad s-txedmeḍ d ayen yelhan, ad s-txedmeḍ sselq, ad s-ternuḍ lekrafes, ad s-ternuḍ zrudiya, ad s-ternuḍ, isem-is winna tura, lmeɛdnus, ad s-ternuḍ umbeɛd ččina, umbeɛd ad tesxelḍeḍ, ad s-ternuḍ tabanant neɣ asisnu akken i k-yehwa, ad tesweḍ am ṛṛeḥma Ṛebbi. U zemreɣ ad m-d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen, llant kra n tɣawsiwin di ssuq, lɣaci ur tt-ḥemmlen ara, alors que c'est santé. Ad m-d-fkeɣ amedya, pamplemousse-agi-nni. Pamplemousse aṭas lɣaci i t-ikerhen parce que le goût-ines ur ẓid ara. Rẓag. Mais pamplemousse déjà, yelha pour la santé, c'est un antioxydant, yettɛawan la digestion, u tis tnayen, yessenqas le stress. D tidet. Dagi-nni, xedment kra ɣur-i n tullas-agi n tmurt-agi, ad d-tawi ṣṣbeḥ yiwet n pamplemousse, txeddem-itt daxel lbiru. S tɣenǧawt. Aseṭṭif, aseṭṭif. Akkagi. Même la peau-nni ur tt-testeqqir ara. La peau-nni ad testeqɛed kulli, ad tesweḍ, terra-tt i yifassen-is, terra-tt i lḥenk-is, neɣ yettɛawan la peau. Akka, d ayen yellan. Yella daɣen ananas-agi d pamplemousse, neɣ ččina-nni orange amère i s-neqqar s tṛumit, teẓram. Anɛam, ččina-nni targazent. Tarẓagant. L'orange waqila s-neqqar lǧiha-nneɣ nekkni. L'orange, l'orange s teqbaylit, l'orange yebɣa ad yini l'orange. L'orange mi qqaren l'orange. Ah, d'accord, xaṭer cfiɣ-d akken nekkni neqqar-as orange amère. Aṭas, aṭas n yismawen umi ttbeddilen. Ma ten-tesleḍ akkagi, ad teẓreḍ belli si tṛumit ur s-d-ufin ara isem, rran-t-id s teqbaylit, d aya. U daɣen les fruits secs. Lhan. Lɛina neɣ lberquq, zbib, widak ur neẓri ara acu nniḍen i yelhan. Canneberge, cranberry, daɣen lhan. Les fruits secs-agi dagini, d'ailleurs, ad ten-tafeḍ deg supermarket, ɣlayit ciṭuḥ ssuma-nsen. Xaṭer lhan, widak ma ten-teččeḍ, mi ara tellaẓeḍ, ad tekkreḍ di tidak, axir ma teččeḍ aɣrum s wudi, neɣ akrowaṣu. Zemreɣ ad sen-d-fkeɣ une petite recette équilibrée, nature. Ad ddmeḍ, yettnuzu deg marché, yogourt nature. Soit c'est une boîte de 500 grammes, neɣ des petites boîtes, akkagi n yogourt-nni tous les jours. Ad ddmeḍ lkas, ad tesmireḍ yogourt-nni nature daxel lkas, ad s-ternuḍ les fruits secs, ad terwiḍ mliḥ. Akka. Ad teǧǧeḍ 5 minutes, concentré. Teẓriḍ, tetten dagini ɣef 12, ttwaliɣ-ten lawan n lunch, ad yezwar seg winna. D win umi neqqar parfait. Vraiment, ad yečč win ur isett ara ayen nniḍen. D tidet. Xaṭer ad k-yini, yella dans ce qu'on appelle, kemmi balak ad d-tafeḍ isem-is s teqbaylit, le gruyère. Ccɣel, twalaḍ, ccɣel agercal. Neqqar agercal s teqbaylit. Agercal, ih, yella ugercal. Dagi yella ccɣel, dagi ccɣel pourri, mais iruḥ ccɣel ugercal. D winna, oatmeal. C'est ça. Ih, oatmeal. Winna daɣen dagini, ttaɣen-t-id, yesɛa, rennun-as des fruits secs. Même winna sxedmeḍ les fruits secs neɣ les fruits kagi normal, maɛlic. Aṭas n widak i t-id-ixeddmen deg waman, ka sen-iniɣ ma txedmem deg uyefki, ẓid akter. Ma yella txedmem-t-id di almond milk neɣ ayefki-agi n lluz, daɣen yesɛa lfayda akken ilaq, u yezmer ad awen-yeṭṭef ass kamel. Widak i yettuẓumen ataya Remḍan, ad sen-iniɣ seḥḥret yis, ad awen-yeṭṭef alamma d lmeɣreb. Vraiment, c'est santé, santé. Vraiment, nekk tura, amek xeddmeɣ, tikwal ttruḥuɣ akka ttaɣeɣ des boîtes de yogourt nature, un sac-agi n les fruits secs mélangés, xeddmeɣ-t, ttawiɣ-ten lunch. D ayen yelhan. Nekkini zik mi xeddmeɣ tura, dayen, yaourt-agi ur t-xeddmeɣ ara, xeddmeɣ tagi, tasacit, annect-a, annect n usaci-agi la d-tettwalim dagini, nutritionaliste, yeččur d les fruits secs deg-s, d win i ttawiɣ, srusuyeɣ-t ɣef lbiru, mi lluẓeɣ kan ad greɣ ifassen-iw ar daxel. Ayɣer? Xaṭer mi ara teččeḍ, ad tesɛuḍ l'énergie, ur tɛegguḍ ara, ur tfeččleḍ ara, yerna ur tettlaẓeḍ ara. C'est ça. En plus, wigad ur sɛin ara akka ttawil ad d-aɣen les fruits secs, zemren ad d-aɣen les fruits-agi de tous les jours, llan deg marché ur ɣlayit ara, ciṭuḥ les fraises, ciṭuḥ banane, ayen ḥemmlen comme fruit, ad t-gezmen d amecṭuḥ akkelli, ad s-rnun yogourt-nni nature, u terwin ad t-ččen. U yerna lyaourt-agi-nni grec axir, eh? Ah, grec-nni, c'est meilleur. Grec, i wigi yebɣan ad xedmen régime, iwakken ad ḍeɛfen, neɣ iwakken ur ttuzuren ara, ur yesɛi ara lidam, ur yesɛi ara tassemt, ur yesɛi cemmek, d winna i ilaqen. Winna daɣen c'est santé. Dagi setten aṭas daɣen yiwen légume, a Sonia, qqaren-as, ẓer s teqbaylit amek, parce que des fois cubeɣ-t ar taga, mais mačči d taga. Qqaren-as le céleri. D winna, lkrafes. Lkrafes, ok. Lkrafes, lkrafes, nekni ɣur-neɣ di Lezzayer nesɛa lkrafes-nni chinois, areqqaq-nni. Dagi di Marikan d Kanada sɛan ahrawan-nni. Voilà. Azuran d winna, winna teččeḍ, ḥaca winna, winna i d-nniɣ sgellin mi d-nemsla ɣef le jus-agi, tzemreḍ ad teččeḍ akkenni weḥd-s, winna ad s-ternuḍ ẓrudiya daɣen, ad tkerḍeḍ ẓrudiya, ad teččeḍ. Brocoli. Alors là, in-asen i warraw-nneɣ di tmurt ad ččen akka. Ad truḥeḍ ad s-d-terseḍ i warrac di lakul ad ččen ẓrudiya akked lkrafes. Wala k-id-wten yes. Wellah, le céleri-agi dagi, ad ten-tafeḍ akk daxel les boîtes à lunch-nsen neɣ les dîners-nsen neɣ acu, toujours le céleri yella. Daymen, kif kif. Ssexdamen-t yal ass. Yezga. D'ailleurs, des fois même ad tafeḍ ɣlay ciṭuḥ di le magasin, tellement c'est trop demandé. Akka, xaṭer aṭas, nekkini mi ixeddem addal, ixeddem le sport, uqbel ad yeffeɣ, ilaq ad t-yesɛeddi di le mixeur. Mu yeswa ara lkas n krafes ur yetteffeɣ ara. Nekki la tikwal ad ssirdeɣ kan, ad ttɣezzizeɣ kan akken. Ur zmireɣ ara, nekkini setteɣ kan, nekkini ma yella swiɣ-t di smoothies, ad t-id-xedmeɣ akkagi ad sweɣ d le jus. Iɛedda, ma xedmeɣ-t-id deg useqqi daɣen, yettiẓid useqqi-nni s lkrafes, neɣ d lbuyun. Ma akkagi ad sɛeddiɣ, bṣaḥ ad qqimeɣ ad ttɣeẓẓaẓeɣ deg-s am akken xeddmen warraw-iw, ur s-zmireɣ ara. Yerna aṭas, aṭas les bénéfices i yesɛa, yesɛa le magnésium, yesɛa le potassium, yesɛa kullec. Aṭas i yesɛa, d Daymi tḥemmlen inaddalen, u daymi tettaken i warrac imecṭaḥ. Lekrafes d ẓrudiya, ilaq ara ken-xḍun deg uxxam. Ayagi d ayen i d-qqaren imejjayen. U widak ur nezmir ara ad swen kan akken, zemren ad s-rnun cwiṭ n nneɛneɛ. Akkagi, i wakken ad d-yeffeɣ ẓid, yeffeɣ ad yelha. U daɣen tella yiwet tɣawsa nniḍen a Sonia, ma hwa-yam, même la cuisson. Qqaren-ak dagini, les légumes ilaq ara ten-teǧǧeḍ ad wwen alamma dayen, alamma fsin. Nekni asmi d-nusa d ijdiden ar Marikan, nni-as nnger-nsen ur ssinen ara ad sewwen. Nekni ma tessewweḍ-d llubyan, alamma tuɣal d tasellawt. Ma tessewweḍ-d kra, alamma tuɣal squishy, am akken qqaren s teglizit. Ad tmenṭaḍ yerkulli bac kan ad teččeḍ, ma ur tefsi ara, ṣafi ur tewwi ara. Nutni dagi ad txedmeḍ kan akka, ad s-tafeḍ d taqurant. Acuɣer? Xaṭer lbenna-ines, lakked les fibres-ines, lakked les vitamines-nni yerkulli, din i llan. Mi ara wwen, ad iruḥ kullec, nutrition-nsen yakk ad truḥ. U même les pâtes-agi, lmaqarun neɣ spaghetti, c'est demi-cuit. Ad ǧǧen aman, toujours amek xeddmen, aman yeḥman, uzyagen, rran ciṭuḥ n lmelḥ ar daxel, mi yuzyagen waman-nni, tḍeqqreḍ les pâtes-inek, teǧǧiḍ 5 dqayeq, kkes-it-id. Al dente, yes. Umbeɛd ma kečč ad theggeḍ une sauce-inek, akken, ɛla ḥsab akken i tt-tettetteḍ, ad tesmireḍ ar daxel, ad teǧǧen 5 minutes akked la sauce-nni mijoter. Ad yesqef. Voilà, ad yesqef. Après, tessexsin lgaz, ad bdun ad setten. Akka, tanemmirt. Meɛna nekni lukan ad ten-tessewweḍ akkagi i wat wexxam-nneɣ, ma ad d-awḍen si tmurt ad k-smuqulen, ad k-inin, awah, daymi terwel ar Marikan, ziɣ ur tessin ara ad tesseww. Aha kan, mačči d yiwet, d ṣṣeḥ. Axaṭer temxalaf temɛict a Sonia, akka awal tenniḍ-t-id, ami bnadem iwalan timura nniḍen, iɛac des expériences nniḍen, dinna lmux-is déjà ad yefteḥ mliḥ, ad yesɛu ce qu'on appelle une open mind, akken qqaren s l'anglais. Tis tnayen, ad yetɛellem aṭas n tɣawsiwin. D'ailleurs, même cfiɣ yiwet tikkelt asmi ruḥeɣ ɣer tmurt, wwiɣ kra n tɣawsiwin tettaɣ-t dagi, wwiɣ-t ɣer tmurt, nniɣ-as ad t-fkeɣ ad t-tɛerḍem, ad t-twalim. Umbeɛd, nniɣ-d yiwet tikkelt, yiwet avocat akka i gezmeɣ, texdem zdaxel zzit uzemmur, fkiɣ-as i temɣart n gma, nniɣ-as ɛreḍ-itt ad teččeḍ. Ad twaliḍ acu. Ddent kan akka taɣenǧawt, teɛreḍ ciṭuḥ, tenna-k ala. Nekk ur setteɣ ara wagi, eǧǧ-iyi kan seksu-inu akked tɣeddiwt-inu. Voilà. Ini-as ukan ad s-ternuḍ timellalin, ad ternuḍ di lkuca, ula mi nniɣ. Parce que, yerna yelha i ldiabète, i widak ur neẓri ara, yelha i ldiabète, yelha i lcholestérol, aṭas, aṭas, l'avocat. L'avocat, nniɣ-am céleri sexdamen-t aṭas, aṭas, rnu-yas l'avocat-agi daɣen sexdamen-t aṭas. Les fruits secs-agi nniɣ-am sexdamen-ten yal ass. Nɛam. Wigi nezmer ad ten-nexdem, ma zzbib nesɛa, ula ad t-id-taɣem di Remḍan kan, ad ɣ-t-id-tadaf tikkelt, tettettem-t kul ass. Nekni ɣer ɣur-neɣ, ḥaca di Remḍan kan i nettaf abrid i uɛebbuḍ-agi-ni, nesserwi-yasen-t, ur neẓri ara belli d aḍurru i ten-tḍur. Lukan ṭul seg wass, nsett akken i nsett di Remḍan, cwiṭ, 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 tili ula yiwen ur ihellek. Atan ad d-teqqar Xadiǧa Remḍani dagini, tenna-yak ad k-id-wten s-yes. Ur ẓriɣ s wacu ay d-wten, ma s lmaqarun-nni ur newwi ara neɣ s lkrafes. Arezqi Amaziɣ ay d-iqqar ula d lfesbas azegzaw daɣen yelha. Tanemmirt. Lfesbas yelha, lfrenouille, oui. Akka, tanemmirt, tanemmirt-nwen. Ilaq ad nuɣal yiwwas ad nexdem tadwilt akkagini ɣef lrégime, ɣef yirkelli ayen i ilaqen. Ma yella d weltma-tneɣ agi ad as-iniɣ ḥemmel iman-im akken telliḍ, xdem am nekkini. Sɛuẓẓeg nekkini, mi d-nnan zureḍ, ad ruḥeɣ ad aliɣ, ad waliɣ iman-iw acḥal lliɣ di lmizan, ad rnuɣ 2 kilu nniḍen zzyada. Zkara. Zkara. Tella lḥaǧa a Sonia, bnadem ad yeqbel iman-is akken yella, xaṭer ilaq ad yerr yiwet n tikti daxel n wallaɣ-is, imdanen akk mxalafen, imdanen akk, kul yiwen yesɛa tafekka-ines, kul yiwen yesɛa axemmem-is. On est différents mais égaux, akken qqaren dagini. On est là pour vivre dans le respect, dans l'harmonie. Aql-aɣ nettɛici deg tmetti, ad twaliḍ lɣerba et tout, mais ad twaliḍ amek ttidiren akk, amek ttqadaren amdan, amek i fkan amkan-is, amek i s-xedmen akk leḥsan, la des fois ad d-ɣilen imeṭṭawen, xaṭer ad tafeḍ belli la base n tmetti d amdan. Anɛam. Ur ilaq ara ad nesmeḥsis i medden, xaṭer iles n leɛbad ɣezzif, a Laṭif, a Laṭif, ki d-yeqqar Ayt Mengellat. Ilaq imdanen ad ḥemmlen iman-nsen, ad ɛicen tudert-nsen, am wakken i d-neqqar, Ad ɛiceɣ i yiman-iw, mačči kečč neɣ i kemm. Win i yettɛeggicen, yettawi-yi-d aḍellaɛ s axxam d netta i yettɛellifen, ad d-yas ad yi-ḥaseb ma yella wezneɣ aqenṭar neɣ sin. Akka? Weltma tenna-k ɣas iniɣ awal, ihi zemreɣ ɣas iniɣ un conseil, ur ssemḥas ara i wigi, lhu d yiman-im, ili-kem cwiya égoïste, ḥemmel ciṭ iman-im, muqel acu yeffɣen fell-am. C'est vrai, tettɛicid taswiɛt quand même ur teshil ara a weltma Sonia, xaṭer ḥala nettat i iɛelmen s lhemm-is, mais ncallah ad teffeɣ ar tafat akken qqaren, ncallah ad teḥlu. Ncallah ad tẓer ṭṭbib-agi i tt-id-suivin, balak ad s-yessenqes ddwa neɣ ad s-t-id-ibeddel. Mais tella lḥaǧa ilaq ad texdem un effort sɣur-s. Akka, akka, nniɣ-ak-d sgellin. Ad s-iniɣ ad tecḍeḥ, puisque tḥemmel tidwilin n Sonia. Ad s-iniɣ nekkini d akemmel ara m-kemmleɣ. Ilaq segmi ara d-tekker amendil, ur tt-ixeṭṭu ara, Radio Numidya ur tt-ixeṭṭu ara. Ilaq ass kamel ad tella Radio Numidya, yukan ad teḥlu, u ilaq ad tesmeḥsiseḍ i lɣaci. Tadwilt-agi i nexdem ass-a, efk-as-tt i yemma-m ad s-tsel, u ad tt-twali, ceggɛeḍ-tt-id ar ɣur-i ad as-hedreɣ, xaṭer ɛla ḥsab ayen akkagi i ttwaliɣ tḥemmel medden akter n wayen i tḥemmel yelli-s. Medden-agi-ni, nekkini ddeɛwi-inu, kra n win mi dɛiɣ, kra n win mi ceggɛeɣ amisil ad t-yaweḍ, kra n win i m-yennan aql-ikem s tadist, ferreǧ, qqim, ad twaliḍ, ad tesleḍ lɛerḍ deg uxxam-is. D ayagi kan, Rebbi ur yeǧǧi yiwen. Ur tessineḍ ara ccɣel-agi d tiksiwin-nsen, akken qqaren. Voilà, voilà. Nekkini, aɛebbuḍ-iw yebzeg, axaṭer ffɣeɣ-d di sbiṭar, axaṭer helkeɣ, axaṭer ddwa-agi ur yeffiɣ ara fell-i, bac kan ad d-asen ay d-awin tuyat-nsen, ad ttruɣ neɣ ad ttekkiɣ fell-asen, ay d-inin ur ttagad a yelli, aql-aɣ dagi, ad teḥluḍ, a lxir tuɣaleḍ s axxam, ur kem-yuɣ wara, ay d-qqaren aql-ikem s tadist teffreḍ. Yella win ay yeffren tadist? Tella yiwet, ad iliɣ iḍelli svelte, kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi cuffeɣ, amek? Leɛmer walaɣ nekk tameṭṭut s tadist, tadist n 9 wagguren di 24 heures, d 24 saɛtin. Imdanen-agi, ad sen-iniɣ ad ken-id-yehdu Rebbi, ruḥet ad tdawim iqerra-nwen, xaṭer tuɣem-tent da. U tant que le mal di la société, t-id-hedreɣ s trumit akken ad t-id-fehmen akken ilaq. Donc, tettɛassam lɣaci, nekk ad ken-ɛasseɣ. Ɛgabkum, akken yeqqar win. Daymen deffir-wen. Ḥaca ma tqeɛdem iman-nwen. Kunwi yettɛassan lɣaci. Awal tenniḍ-t-id, semḥ-iyi, ad gezmeɣ ameslay. Awal tenniḍ-t-id seg-yina yelha. Lukan d lebɣi, c'est une occasion, bnadem, aql-aɣ en 2020, la mentalité tbeddel, ttawil yella tura mačči am zik et tout. Aql-ikem lawan-agi imdanen am tsemḥasen, d rebɛa tɣemmar n ddunit akk-nni, ha? Nɛam, atan tella Fransa, tella Kanada, Marikan, lakk tamurt. Atni d akk dagi-nni, ad sen-iniɣ azul akk fell-awen. C'est une occasion, bnadem ad yetɛellem, u ad yesfaydi, ma yesɛa ugur neɣ acu, mačči d lɛib, am d-yeḥku, neɣ ad yessiwel, ad d-yeḥku ɣef wayen i t-yuɣen. Au contraire, c'est une occasion. C'est une thérapie daɣen. Exactement. Wallah, segmi nsemḥas akka irkelli, ccɣel terniḍ-d lḥaǧa daxel-nneɣ akka-gini. Tanemmirt. Ccɣel, xas les sujets, llan kra ur ɣ-ɛnin ara, mais ɛnan-aɣ quand même. Parce que nettɛici daxel tmetti, c'est une société, c'est des individus, kul yiwen yesɛa ccan-is, lqedr-is, kul yiwen, ass-agi fell-i, azekka fell-ak, d tagi ddunit. Ilaq toujours ad nsaɛef, ilaq ad nḥewwes ad nefhem amek ara nɛiwen amdan. D winna. D winna, widak i d-yinin, ad as-inin aql-ikem zureḍ, ad sen-tini lukan ur zureɣ ara, tili ulac win ay yelsen tiqendyar-agi ttxiḍint tura i tzuranin. Wallah, ma twalaḍ dagini, des fois tedduɣ akkagi en famille à quelques magasins dagini, llant tiḥuna xedment-t i tigad-agi yesɛan le poids. Wallah, ma twalaḍ daxel ad tkecmeḍ, même tixeddamin i ixeddmen din, les critères-nsent bac ad teṭṭfeḍ ilaq ad ilint ufayent. Akka. Ayɣer? Parce que c'est ccɣel, c'est la mission, la promotion. Axaṭer amek ad teznuzuyeḍ lqecc n tzuranin, keččini d arqaq, neɣ kemm d tarqaqt, a sin wigi ttawin-d yis-neɣ lweqt. C'est ça. Umbeɛd ma tkecmeḍ ɣer dinna, s leqder, kul yiwen deg umkan-is, des fois même lḥaǧa ur telli ara neɣ tufiḍ mliḥ, ad txedmeḍ la commande-inek, 48 heures ad k-tt-in-ceggɛen s axxam, ad k-d-slen, surtout ma k-d-slen akkagi, hḍer-asen kan. Anɛam. D ṣṣeḥ. Hḍer-asen, Xaṭer dagi ẓran belli d amdan i d ṣṣeḥ weltma-twen-nni. D ṣṣeḥ. Ulac amdan, xaṭer s wamdan s wacu i texdem tmetti-agi-nni. Tametti ur tleḥḥu ara weḥd-s kan akkagi. Tura aql-ikem weḥd-m daxel deg uxxam-im deg studio-inem, yettwali-m-d Rebbi weḥd-m i telliḍ, ma aql-aɣ akk yid-m. Tanemmirt. Muqel, yaxi aql-i deg studio, twalam-d lmatériel, twalam-d kullec. Teẓram belli d ṛṛadyu tagi. Ṛṛadyu, ur d-qqareɣ ara la chaîne 2, mačči nekk i t-id-yennan, d inebgawen i d-iɛeddan dagi, d wid i d-yeslan, tif la chaîne 2. Di la qualité neɣ taɣara n les programmes. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef tura, axaṭer wagi d Facebook, ttmeslayeɣ ɣef tedwilin yakk i nexdem si 2005 deg mi nebda almi d ass-agi. Maca nekkini wagi qqaren-as dagi di Marikan work from home. C'est ça. Beṣṣeḥ dagi di Facebook d Marikan-agi n tmurt, acu d-qqaren? Kra txedmeḍ ɣef yiman-im, mačči di Facebook ad tettqellibeḍ am d-ttaken medden idrimen. Xaṭer ma hwa, a weltma Sonia, tura aql-aɣ Facebook-agi neɣ Messenger-agi-ni, aṭas i nettwali tura xeddmen akk les lives akk sya u sya, heddren akk, ssexlaḍen akk kulli. Tura même lɣaci ad iwali yiwen un live akkagi-ni, après ad ijénéraliser akk kulli. Tfehmeḍ-iyi-d? Anɛam. Xaṭer tura kan llan akka les lives akkagi-ni gerrzen, am wagi-inem kulli, mais ma yili lɣaci ttwalin les lives nniḍen, ssexlaḍen. Anɛam. Wala tikwal keččmeɣ akka par curiosité à quelques lives akkagi, yella wanda tessexsiḍ akk internet-nni. Ad tessexsiḍ, beṣṣeḥ widak i d-yessekcamen idrimen. D wid. C'est ça. Imagine, llant kra akkagi-ni lxalat xeddment les lives, heddrent, zemreɣ ad m-d-iniɣ leḥwayeǧ ur tezmireḍ ad tesleḍ. Ah, ẓriɣ. Mais acuɣer i heddrent akken? Xaṭer ẓrant d win ad s-d-yawin lɣaci, d win ad d-yawin publicité n Facebook, d winna ara t-yessalin. Mačči am nekkini dagini kul 5 dqayeq ay d-ssinyalin. Ih. Tura kan kemmini wellah, ma qqimeɣ akkagi msemḥaṣareɣ acu yettwali tɣiḍ-iyi ar tmurt les années 90, la radio tis snat. Asmi tenna ɛlaqa-nnes. Lḥaǧa yelhan, afud igerrzen, ẓriɣ belli chaque chose tesɛa iɛewwiqen-is uguren, mais bnadem ilaq toujours ad iwali ar zdat, u ad iɣz asalu, u ad ikemmel. Xaṭer dagi qqaren-as la persévérance. Tugi ḥesran, ma slaɣ i wawal-agi fecleɣ, ɛyiɣ. Ayɣer? Fkiɣ-d ulac. C'est ça. Dagi qqaren-ak akken yebɣu tella teswiɛt-ik, d kečč tesɛiḍ deg ufus-ik s wacu ara teffɣeḍ syin. Chaque problème yesɛa une solution. D winna, ula mi xeddmeɣ, widak ukud xeddmeɣ, timdukal, imdukal-inu, imidiwen-iw, neɣ les collègues-inu, mi ara ẓren le background-inu, neɣ ansi d-kkiɣ, neɣ d acu-yi, ay d-smuqlen, ay d-inin, acu txeddmeḍ da? Eh, twalaḍ. Yettusemma kemmini yakk amkan-im dagi gar-aneɣ. Ilaq ad txedmeḍ le domaine-inem. Le domaine-inu ugin-t. Les Américains, ur sɛiɣ ara le marché-nsen, xaṭer ayen akkagi xeddmeɣ, sɛan des millions de radios et de télévisions. Lukan i xeddmeɣ s teglizit, ad rebḥeɣ. Ur ttkeddibeɣ ara. Xaṭer yella le marché. Bṣaḥ nekkini, la mission-inu, taqbaylit, mačči d l'émission tadwilt, la mission, une mission, my mission. Ok? Iswi-inu, bɣiɣ ad ḥazeɣ timetti-nneɣ. Xaṭer d nettat i yettwaɣen, d nettat i yerkan. Ma nniɣ-t-id, ur ttkaddbeɣ ara deg wayen akkagi d-qqareɣ. Lukan ad ṣubbeɣ ɣer tmurt, ad xedmeɣ lbiru dinna, i wakken ad ɛiwneɣ tilawin-agi yakk i d-yettcetkin, i d-yessawalen, wellah ma rniɣ-tt dqiqa. Ad tt-id-lliɣ ṣṣbeḥ, ay ɛellqen tameddit, ad d-tasem uqbel ad yeɣleq ubiru, ad d-tafem aqerruy-iw iɛelleq ɣef tewwurt. Akkagi, akkagi nga. Ur ilaq ara ad nɣum iṭij s uɣerbal. Umi d-ttaseɣ, xedmeɣ-tent-id di YouTube lakk d Facebook, bac lɣaci ad d-rnun afud, xelṣ-d l'abonnement n radio, ad telḥu am akken leḥḥunt akked radyuwat, awer tawḍeḍ ma d nekk ara m-ixellṣen axxam-im. D axxam-iw i ttxelliṣen. Ur ẓrin ara belli axxam-agi-nni, asfi t-bniɣ, llan mazal ur d-lulen ara, llan medden mazal ur d-lulen ara. En 2000, décembre 2000, i bniɣ axxam-iw nekk, ur t-yuɣeɣ ara yebna neɣ zedɣen-t medden uqbel, neɣ hypothéqué, ma kan xedmen akk lɣaci. Asfi d-nessuter 5 dollars i la radio-yagi, ɣef lǧal le flux, ɣef lǧal serveur, ɣef lǧal aṭas n lecɣal, ad d-qqaren awer tawḍeḍ, ma d nekkni ara m-ixellṣen axxam-im. Llan wiyaḍ, awer tawḍeḍ ad tessexdameḍ taqbaylit i wakken ad takreḍ lɣaci. une Algéroise qui n'a rien à voir avec taqbaylit, a ɣ-d-thedder s teqbaylit. Ulac akk win neɣ tin ara k-d-yernun afud, ḥaca wid ad k-yerẓen. Umbeɛd ma d-aseɣ ɣer dagi ad xedmeɣ live, ad truḥeḍ ɣer radionumidia.com ay d-tiniḍ ça bug, ad d-taseḍ ar dagi ça coupe, anda ruḥeɣ ad xedmeɣ nekkini? Izen-inu neɣ tiɣri-inu, seg wansi ad tt-id-ssufɣeɣ? D ṣṣeḥ, d awal. Wellah, seg-nni sḥassfeɣ aṭas, aṭas. Le live-nni d lɛali-t, sujet-nni tewwiḍ akk d lɛali-t. Après, mi walaɣ ay tkupi, nniɣ-as i tmeṭṭut, nniɣ-as sûrement tura tkupi Sonia. Atan llan kra n medden. Aql-i deg uxxam, aql-i beɛdeɣ fell-am deg uxxam akkagi, feqɛeɣ, yečča-yi-d wul-iw akkagi. Anɛam. D acu ad d-iniɣ nekkini, ad qqimeɣ dagi iḍ kamel, twalaḍ amek i tettxemmimeḍ, txeddmeḍ keččini, en tant que psychologue, tettheggiḍ irkelli les dossiers-inek, les patients-inek, les clients-inek, irkelli, iwakken ad teẓreḍ amek ad ten-tqableḍ. Akken i xeddmeɣ ula d nekkini. Iḍ kamel ur gganeɣ ara ad d-ttheggiɣ i tedwilt n uzekka, axaṭer bac kan ad d-taseḍ ad tmeslayeḍ i lɣaci, cas par cas. Kul yiwen taqsiṭ-is. Ur zmireɣ ad ddmeɣ yakk imdanen deg yiwen uɣerbal. Akka? Ad truḥeḍ iḍ kamel keččini ad d-theggiḍ i tedwilt, azekka-nni ad d-tebduḍ ad d-tiniḍ azul fell-awen, atan gezment. Iruḥ. Amek ad tḥulfuḍ sakin? Frustré akken qqaren dagi. Hata. Yerna ur tezmireḍ d acu ad txedmeḍ. Tanemmirt tameqqrant ihi, imi d-telliḍ yid-neɣ. Wala, c'est un plaisir, neṭṭef-ikem-id quand même tameddit-agi, ha nɛeṭṭel yid-m aṭas, awal yettawi-d wayeḍ, vraiment, inchallah, mazal ussan, akken d-nniɣ, mazal ussan, wala tikwal, beqquɣ ad ssiwleɣ, mi walaɣ aṭas i d-yessawalen, dɣa ttakeɣ aṭas, ttakeɣ amkan i wiyaḍ. Sḥassfeɣ kan ur zmireɣ ara ad d-ssiwḍeɣ yakk imdanen ad ten-id-sɛeddiɣ. Amer d lebɣi tura, tura i stufaɣ nekkini. Meɛna tura attan 3 n ṣṣbeḥ di Lezzayer, ṭṭsen irkelli lɣaci. Ḥaca wid n Kanada akked Marikan kan i d-ttḥazaɣ ɣer da. Nekk attan d 10, nekk attan d 10:30 dagi ɣur-i. Dinna. Anɛam. Tanemmirt ihi, ad ttsellimen yakk fell-ak dagini, Aɣilas, nnan-ak yakk tanemmirt, ṣṣut-ik yessehbal, ihi twalaḍ, ur ɣliṭeɣ ara mi k-d-nniɣ ad d-txeddmeḍ tidwilin dagi di Radio Numidia ɣef wayen yeɛnan lehlakat n tnefsit, ilmend imi ṣṣut-ik yakan yesseḥluy imuḍan. Akka, tanemmirt tameqqrant. Juste kan, deg leɛnaya-m, ass-agi qqimeɣ d yiman-iw seg-nina. Tanemmirt i kunwi d kunemti d aɣ-d-itebɛen. Ar timlilit.